moemoe ua matala le ata o lenei mafutaga faaleagaga. Lagona ai le mitamita ina ua faapa'iaina lenei aiga. Ua faataunuu la moomooga sa faata i ni mafaufauga ona o le alofa. E viia ai pea le Matai o lona alofa ua vagaia ai lenei lao ai. A o le alofa ia avea pea lena maasoa. Tausi ai i aso uma e le aunoa. Po o a lava ni fitauli e tulai mai i se taimi mulimuli. Fautuaga maolua e ao pea ona faamuamua lo tatou Atua. Terry Mallory tautuana ia faamuamua pea le Atua ia te oulua. Amata atu i lenei taimi ua avea ai oulua ma tino e tasi ia fusia le fealofani. Faamoemoe ia Iesu o le pogai lea ma le autu o le filemu. Na te foia ni masei ae faaoga pea oulua ona mo le talalelei. A o le alofa ia avea pea lena maasoa. Tausi ai i aso uma e le aunoa. Po o a lava ni fitauli e tulai mai i se taimi mulimuli. Tautuana pea maolua e ao lava ona faamuamua lo tatou Atua. A o le alofa ia avea pea lena maasoa. Tausi ai i aso uma e le aunoa. O a foi ni fitauli e tulai mai i se taimi mulimuli. Tautuana pea maolua e ao lava ona faamuamua lo tatou Atua. Lo tatou Atua. Haleluia. 23 minute Hallelujah. te aile Praise the Lord. tolu ia i Aukilani e toe ofo ma faatalofa atu ai le tatou auaunaga i lenei itula o le aso. Ia i lau mai mo faafofoga mai Samoa aemaise o le tino Keriso. Talofa, talofa, talofa lava. Ia alii si pese lea na uma atu nei, alii Leatinuu. Ia, o pese a foi e faapea e aoga lava foi i aso nei o le, o le a foi, ona o le tatou gagana lea e, a. Ia, foi le aoga e momoli foi ia, ia alofaaga foi ia i mea nei o ugalii ma, a. Aua ne i galo le alofa. Ioe, o le alofa. O le alofa le ki o mea uma. A. Pei o tasi na taua foi o le, o le tatou gagana lea e, a, tatou te faamanatuina. Ia, tasi lea upu e sili ona taua, a, o le alofa. Ia. A, mea na e manaia tele foi pese lea na amata ai foi lea, ia e aoga mo tatou uma. A, ia fua foi la le kaulukala la, tutumau ia Iesu Keriso. Ia, e tau foi la ona tutumau i le alofa ia mom, ia, po o dad. Ia, ia, ia. Faapei ia ona alofa o Iesu i le faletua, a. Ioe. Faapena uma le alofa o le tama i le tinā, ia po o le tinā foi i le tama. Aua ne i galo, aua e i ai le isi tama la e faigaluega i le taimi nei, ia taimi nei le feilafi o tapenaga o le vaiaso o le Gagana Samoa, e oo foi la teuga a loo matutua ma a. Ia aemaise foi le itupa lea o tama po o tinā foi. Ne i te i ua sasi ane se isi i o se fale faigaluega o lea e tapuai atu le loomatua po o le toeaina a. A foi la lea, a, ia ona, ona, ona leai lea o se alofa, ae tu ai loa le alofa. Viia le Alii. Viia le Atua. Manaia le faamanatu, ia, se tasi foi o auauna a le Atua o failangi le folauga, ia, a o le alofa. Ia, vaavaai ai le aulelei o upu o lenei pese mo i tatou. Ia, e faamanatu ai foi ia te i tatou uma lava, le fanau a le Atua, ia, e leai foi lava se isi alofa e silisili atu i le alofa o Iesu Keriso. Pei la ona i ai le tatou auaunaga faaauau i lenei vaega o le aso, tatou tutumau ia Iesu Keriso. Ia, aua o Ia na muai alofa mai ia te i tatou. Ia, ae toe ofo ma faatalofa atu i le tatou aiga i lenei vaega o le aso. Ia, e le gata foi i luga o galugalu o le ao o le ea, ia aemaise foi o i latou o lo o faafofoga ma maimoa mai luga o le tatou YouTube channel, luga o le tatou website, ia, aemaise foi luga o le tatou Facebook Live. Ia, na o nisi o lo o faapena ona maua atu i lenei taimi, ia, masalo o le afafine ia Epi lea e mafuta mai, faafetai mafuta mai, aemaise foi le tinā ia Oge, Sister Oge, faafetai le mafuta mai. Malo foi le galulue mo le Atua ma Lona finagalo. Susuga ia Tavita Aitu Sua, faafetai. Faamanuia le Atua ia te oe ma le aiga. Ia Loi Lafaele Lasi, susuga le faafeagaiga ia Lasi Lofa. Ia aemaise foi le tinā ia Eveni, ia Mulitalo Mulitalo. Ia aemaise foi ia susuga le alii aoao ia Fono, po o susuga le alii aoao ia Vaiouga, o lo o mafuta mai Wellington, ia aemaise foi le susuga ia Max and Lucky Sione. A, faafetai tele lava le mafuta mai, Savea 247, malo le soifua manuia, ia, ma nisi o i latou ua lilo atu le vaai i lenei vaega o le aso. Ia i ai le agalelei o le Atua, manuia foi galuega o totoe o lenei aso, aemaise foi o fuafuaga uma o le tapenaga o le gata o le vaiaso o le Gagana Samoa, ia aemaise o galuega faaiu foi o lenei aso. Aua ne i galo le alofa. A. Aua ne i galo le alofa. O fea lava e te agai ai, aua ne i galo le alofa. Moni ma faamaoni. A, manatua foi o le ata o, o le, foi lea o le tama ma le tina. Ia. O le ata lena o Iesu ma lana Ekalesia le tapena. A. Ia. Lea e, e tautala ai tusi o Faaaliga, a. Le faatoa faiava, ia ma le faatoa nofotaga. Ia le. So le ata la lena foi lele o le ulugalii i le tino lenei, tatou. A. Tauna na i ai le upu foi lea faapea o le alofa moni. A. Ia. Alofa moni le tama i le tina, alofa moni le le tama tina, tina tama. Aleluia. A. Aua a aunoa mo loa ma le ma le pule o le alofa. O lona uiga, ia, ou te le iloa la po o le a se isi upu o le a e tuu ai i ina pe a leai se alofa. O le a se upu e te silafia e tuu i ai? Pulo. Ka atu a. Ia, mam, whakari atu e i mea ma kamupani le o te alu sau ai, ai le ese mea le alu ai. O koe ngā mea la ngai a misi lo mai ala, ko kuluku lo. Pepelo, Pepelo lo, a. A ese tāua o toe whaamanatu mai mo tātou. Ia manatua le alofa. Aua ne ngalo le alofa whaamaoni o tamā. Le alofa whaamaoni o tinā. Ia maise, faasilisili le alofa tunoa o le Atua. Ia o loo tatou maua le avanoa, tatou te galulue ai ma faapena ona faataunuuina ia valaauina aemaise foi ia o so o se faiva foi o lo outou galulue ai i le finagalo o le Alii. Faatalofa atu le uso ia Alefosio Mafulu, masalo le mafuta mai Australia ae Ia. Ia, ia le Alii, faafetai uso le mafuta mai. Ia, i ai foi le agalelei o le Atua i galuega faaii o lenei aso. Ia, Silao Malaga, malo, malo le mafuta mai lenei vaega o le aso. Ia, a o lenei taimi, ia, na ua e silasila mai i luga o tatou screen, Tutumau ia Iesu Keriso, ia, o le, lea ua e silasila mai foi, lea ua sui atu le tatou tusi i lenei vaega o le aso. Ia, o fesoasoani mai foi le Agaga o le Alii ina ia mafai ona ona tatou mataala pea i lenei vaitau ma lenei vaitaimi i le tele ma le anoanoai o aoaoga sese o lo o agai mai. Ia, ae o lo o taumafai lava le tatou auaunaga ina ia manino le upu a le Atua, ma ia faapena foi ona momoli atu le finagalo o le Atua i o outou loto ma outou finagalo. Ia, lelei lava le tatou nofo malamalama, a. Ia, ae te ua Malamalama ma sauni, a. Ia, ma tapena. Ne i te ua tatou malamalama malamalama, ia e uma ane ese le mea e iu i ai, a. Ia ona fai lea ma lape o le tatou savaliga, ia ae o lo o silasila mai fofoga o le Alii, a. Aua ne i toe faavaleia tatou i ni mea o lenei olaga, a. Aua ne i toe taitaiseseina i tatou i ni aoaoga sese, talitonu i le mea ua tatou talitonu i ai, a. Fai a le fai mai Tusi Paia e toe afio mai Iesu, e toe afio mai Iesu, a. Fai le fai mai Tusi Paia ua na o Iesu lo tatou ala i Malo. Ia, o lona uiga e leai lava se isi, o Iesu lava le tatou ala i le Malo e faavavau tapenaina e le Alii mo i tatou, a. Ia, ne i te i ua e faalogologo, faalogologo i mea sese ua sau nei kai. Ia, ona e toe fesiligia lea o le upu a le Atua, ma e toe fesiligia auauna a le Atua o lo latou tautala i le upu moni. Ia, mafano ai tatou, a, ma oo, mafano ai ia tatou i le afi e faavavau, ia, na le aoga atoa lava lea o le tatou tapenaaga ma le sauniuniga o lo o tatou i ai i lenei taimi. Ae taua tele le tapena, a. O le tapenaga e le o se mea e tasi le aso e tapena ai, a. Ia. Ae le faapea tapenaga o le Aso Sa. Ae tiai le Aso Gafua seia oo i le Aso Toonai tafao ai, a. Ia le alii. Ia. Faafetai tele atu i le tatou aiga. Ia, pau lava le tuualalo a le tatou polokalame, ia share le upu a le Atua. Ae manao e manuia se tagata i le upu a le Alii. Ia, pau lava lea o le o lau fesoasoani. Ia, po o sau faasoa mai foi e faatatau i le tatou mataupu. E mafai ona tatou galulue faatasi, tatou te faasoa'i meaalofa a le Atua. Ia faapena ona manumaloina ma faamalosia ni agaga se tele mo le Malo o le lagi. A o lenei taimi, ia o le a tatou tatalo, ia aua le amataina o le tatou aso o lenei vaega o le aso. Tama, tumau atu ia te oe le viiga, o le faamanu ma le faaneetaga. Matou oo mai le Alii i lenei taimi o le aso, aua le faaauauina o le matou auaunaga. Matou te le mafaia lava se mea pe aunoa ma lau afio. Faafetai foi i le Alii e matou mafuta ai ma si o matou atunuu o Samoa, aemaise ia o lau aufaigaluega galulue o lo o faapena ona taape so o se tafa e fia o lenei kelope, ia aua le laugaina o lou finagalo Tama. Agalelei mai lau afio i le amataina mai le poto ma le atamai o lau faaupuga le Alii e matou te momoli ai le savali o le talalelei i lenei vaega o le afiafi. Natia le tagata faatauvaa, faamagalo i matou uma le Alii e. Faamama le matou faalogo, e mafai le Atua ona matou talia lau upu i o matou loto, matou te maua ai le ola. Agalelei atu le Atua ia i latou o lo o feagai ma galuega, o tiute ma faiva i totonu o maota ma laoa, i so o se nofoaga le Alii i luga o le fogaeleele, i luga o le ea, i luga o le sami. Ia i ai le Atua lou agalelei, ia oo atu le Alii, pai atu lou aao i totonu o falepuipui, maota gasegase, ai o tagata matutua le Alii e. E i ai le Atua lau faasaolotoga, ia i ai le Atua le filemu o lou agaga, ia aua le Alii le tapenaina o i latou i le Malo e faavavau. Lea le matou tatalo le Alii e, faamanuia i si o matou atunuu pele o Samoa, ona o Iesu Keriso. Amene. Amen. Aleluia. Ia, pe atuina atu loa i le susuga i le toeaina, ia, po o le tama foi a le atunuu, ia, aua le tatou polokalame i lenei vaega o le aso. Ia, faafetai Pastor mo le avanoa. Ia Samoa ma lau sila maimoa nei le. Ia, na ua e silasila i luga o le tatou screen, a, na ua i ai le tusi faitau Kolose na muamua, fuaiupu muamua, ia, se faagata mai le 25. O le chapter lea e 25 ona verses. A, ia na ua silasila nei, na ua tuu uma atu ai i luga. A o le ulutala, o le faapea, ia tutumau ia Iesu Keriso. A, ma te fia talatalanoa laitiiti atu la i le background o le tusi lea foi lea Kolose, ia ona ma faitau atu ai loa lea o nai fuaiupu ia e amata atu ai foi ia le ma faasoa nei afiafi. A, o le tusi lea o Kolose, e i ai lona sootaga ma le tusi foi lele o Filemoni. A, Amen. O lea ua uma ona ma faasoa atu i le isi taimi i le tusi lena o Filemoni. Na e tasi lava le chapter o le tusi lena. E i ai la le sootaga tele lava o le tusi lena a Filemoni ma le tusi lea o Kolose. A, o tusi ia e lua, o tusi na tusi mai e le Aposetolo Paulo, a o i ai le Aposetolo Paulo i le falepuipui i Roma. A, na, o le tusi la lea pe na tusia i somewhere around AD 61, po le AD 61, a, o se vaimea o le, o le, o le, o le, o le taimi na, lea na tusi mai ai e le Aposetolo Paulo le tusi lea, na tusi mai la i totonu o le falepuipui i Roma. Ae manatua, o, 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 pei ona ma taumafai foi lea e faamatala atu, a, le sootaga o le tusi lena ma le tusi lea, ona o le aai lea po o le nuu lea o Kolose, e latalata i foi lea i le nuu lea o Efeso, a, i le area lea o Asia i Sisifo, a, po o Minor Asia, a, e faapea la le tala, pe a ma le 100 maila le va o le mea lea, le aai lea e igoa ia Kolose, ma le uafu foi lele lea i ina i Efeso. Manatua o Efeso pei o le laumua na o le Malo o Roma i le taimi o Roma, a, le taimi lea na, lea na tupu ai, lea na tusi ai le tusi lea ma le taimi lea, o le taimi o le Malo o Roma, a, lea e i ai ma le Aposetolo Paulo, lea na ave i o i le malaga mulimuli po o le malaga lona fa Paulo, e le i tele ni nuu na talai ai Paulo na ua aumai faapagota i le malaga lea faapea tagata o le o lana malaga mulimuli po o le malaga lona fa o Paulo na aumai faapagota, a, e tasi esi aiga pe vaavaai atu lea na afe e igoa ia Melita po o Malta, a, lea na faaolaina uma le nuu na ma le tamaloa e igoa ia Popelio, a, e pau na o le ai lea na afe i ai ia le vaa, a, ina ua afatia ia ma agai atu ai loa le aposetolo i luga i Roma, ia ma maliu ai lava, a, e le i toe foi mai ia le aposetolo. O i ina la le falepuipui lea na tusi mai ai la le tusi lea. O le tusi lea a Kolose, na aumai faatasi lava ma le tusi na aumai e ave la i le tagata lea e igoa ia Filemoni. Amen. Ona o Filemoni, e nofo i totonu o le nuu lea tau o Kolose. Pe a pastor, o le tagata lena, lea e le o mautinoa lelei, po o se faifeau, po o le a sona tulaga foi lele i totonu o le Ekalesia. Pau lava le mea lea pei e faamatala mai e Tusi a Filemoni, o Filemoni, o le fale o Filemoni, na i ai le Ekalesia. A, pei e pau lena o tusitusiga foi lele a le aposetolo, a, i le tusi lea na aumai ia Filemoni, na e tau mai ai, la e faafetai mai Paulo, a, ona o le Ekalesia lea sa i le fale o le tagata lea o Filemoni, lea la na aumai ai le tusi lena, ia ma le tusi la lea Kolose. Mafua mai se a? Ona o le aualii ia, e o atu la i le nuu lea tau o Kolose. A, o Kolose, ae faitau le Afioga Paia a le Atua, malaga uma lava ia e fa a le aposetolo Paulo, e le i tu lava le vae o Paulo i le mea lea, tau o Kolose, po o le aai lea. A, pei la, o le mafuaaga lea, o lea ua ala ai ona tusi mai e le aposetolo le tusi lea mai o i le falepuipui, o la e i ai ma le isi tagata o le nuu lea. O le tagata tonu lava lena na ia avea le talalelei i le nuu lea, leaga o le nuu o ia. A, ae tilotilo le tagata ia pe a mafaufau i ai, o Filemoni, o Epafara, o le tagata tonu lava lena na alu ave le talalelei i lona nuu. Ia, ma le tatou tama o Onesemo. A, o le taimi la na toe faafoi mai ai e Paulo ia Onesemo ia Filemoni, o le taimi tonu lava la na aumai le tusi lea. Tusi lea a Kolose, ia ma le tusi lea na ave ia Filemoni. A, lea e tatou faasolo atu lava leaga lea e mention mai i le mataupu e fa. A, o le tusi lea o Kolose na o le fa ia ona chapter. A o le aofaiga o verses i totonu o chapter ia e fa, na o le 95 verses. E le atoa se 100 o verses o le tusi atoa lea o Kolose. A, na e 25 ia le vaega muamua lea, a, 28 le isi. A, e le atoa se 100 o verses, ae le tusi atoa lea o Kolose. O le tusi la lea, o lea e lapataia ai e Paulo ia Kolose i le mea la lea tau o aoao sese, pei o le mafuaaga tonu lava na ala ai ona tusi mai e Paulo le tusi lea e aumai ia Kolose, ona lea ua faalogo ia Paulo e i ai tagata faiaoga sese ma aoao sese lea e i totonu o le Ekalesia lea. A o le Ekalesia e le i alu i ai Paulo. A, o le tagata igoa ia Epafara, o le tagata Kolose, la i o ma le aposetolo i o i le falepuipui i Roma, o le tagata na na avea ia le talalelei i lona nuu. Le nuu lea o Kolose. A, o lea la ua sau le tagata igoa ia Tuiko, e sau e toe faafoi mai Onesemo ia Filemoni, ma ave i malaga tusi, ia ma le tusi la lea na aumai i le Ekalesia lea o Kolose. Lea la pei o le mea lea ua mafua ai ona ma fiafia foi lele ma ke e faitau i le tusi lea ina ia, ona o lea ma ke iloa i ai le connection po o le sootaga o Filemoni ma le tusi lea o Kolose. A, o Filemoni o le Kolose. A, o Onesemo o le Kolose. A, o le tagata na igoa ia Epafara o le Kolose foi. A, o le tagata tonu lava la na na alu ave le talalelei i lona nuu, ae le o le aposetolo Paulo. A, a lea la ua faalogo le aposetolo Paulo i le mea lea e tupu i le mafuaaga tonu lava la na lea na tusi mai loa ia le aposetolo. Ia na ua e maimoa i ai i le ulukala. A, le mafua mai foi lele, fai mai talitonuga o tagata ia ma aoaoga sese ia. Fai mai o le Atua, a, o le Atua moni, a, foi lea, e o le faaolataga, a, e tau ona tapuai foi ia tagata i isi agaga, a, la fai mai tagata o Iesu o le isi foi agaga. O le talitonuga na o tagata, o le isi vaega, fai mai ia tagata e aoao sese lea i totonu i le Ekalesia lea i Kolose. Fai mai foi lea e tatau ona, e tatau ona tausi le peritome. A, ia ma lua, e tatau ona aai i meaai foi ia e le, a, aua ne i ai i mea foi ia e le faasa mai le Tulafono. A tatou tilotilo la i ai, a, o lona uiga, o isi tagata lea i i, o tagata o lea e ola i le Tulafono. A, o lea e taumafai lava tagata ia ia twist ia le Ekalesia lea i Kolose. O le Ekalesia e toatele i tagata o nuu ese. A, le Ekalesia lea i Kolose. A, pei la o le mea lea, lea la ua faalogo le Aposetolo Paulo i le mea lea ua tupu ai, le mafuaaga tonu lava la lena na tusi ai loa e le Aposetolo le tusi lea, ia e omai loa ma Tuiko, e omai e momoli mai ia le alii lea na sola atu i o Onesemo, a, toe aumai ia Filemoni, aumai ai loa la ma le tusi lea. Lea la e, lea la ma taumafai foi lele e ma te tau faasoa atu ai. A, ia o le fuaiupu muamua ma le lua na e faatalofa mai ai le Aposetolo. A, fai mai le Aposetolo o le la tusi ma lona atalii o Timoteo. A, ia, o Timoteo o le tagata Lusa. A, ua o le nuu na o Lusa na taua ai a, ia, na taua ai Paulo i maa, a, i le malaga muamua. A, ia toe foi le malaga muamua ae toe foi mai le malaga lona lua toe omai toe amata i ina i le aiga o Lusa ma Taipe, ia ae maua ai loa le tagata lea e igoa ia Timoteo, a, i le malaga lona lua, a, a le Aposetolo ma lana aumalaga, a. Ia, ae amata mai loa i le fuaiupu lea e 3, lea la la ma taumafai foi le faitau atu agai i lalo, ia ona ma faasolosolo atu ai lea o le ma faasoa i lenei afiafi. Atonu ua e tau maua mai se fesoasoani i le mea lea tau faamatalatala atu i le background o le tusi, a, ia ma le mafuaaga lea ua tusi mai ai e le Aposetolo ia le tusi lea ia Kolose, ona la o tagata faapena, a, o aoao sese ma talitonuga sese, a, a o le mea o le autu ma le sini o le talaiga o le tusi, a, ina ia tutumau i le mea lea ua aoaoina ai. O i foi la i le vaega lea la ma fai tau atu, e te faamaonia ai, e le o Paulo na aoaoa le Ekalesia lea i Kolose. O le tagata lena e igoa ia Epafara, a, na ia aoaoga ia le talalelei ma Iesu i le Ekalesia lea i lona nuu, a, lea manino lelei ia le tusi a le Aposetolo. O le finagalo ma le mafaufau o Paulo ia Kolose, ia tutumau i mea ia na aoao atu e Epafara ia latou, a, ma Iesu Keriso ma le faaolataga, mea uma lava lea ua aoao ai. Lea la pei ua faamanatu mai e le Aposetolo ia Kolose, Kolose, ia tou tutumau ia Iesu Keriso. A, aua tou te talitonu i aoaoga sese ma mea ma tagata na ma latou, a. Ia, o lea la la ma faitau atu la i le fuaiupu e 3 pastor. O le Kolose, a. Ia, faasolosolo ifo le i lalo faamolemole pastor pe oi. Ma te faafetai atu i le Atua, o le Tamā o ia o lo tatou Alii o Iesu Keriso. O lo o tatalo atu e le aunoa mo outou, talu ona ma faalogologo i lo outou faatuatua ia Keriso Iesu, ma lo outou alofa i le Au Paia uma lava, ona o le faamoemoe ua teu mo outou i le lagi, ua outou faalogologo i ai anamua i le upu o le mea moni ua i le talalelei, o lo o i ai ia te outou, e pei ona i le lalolagi uma lava, o lo o fua mai ai foi le fua, faapei ona faia ia te outou foi, talu le aso na outou faalogologo ai, Ma iloa lelei ai ma le faamaoni le alofa tunoa o le Atua, faapei ona aoaoina foi outou e Epafara, o lo o maua fesoasoani pele ia, o le auauna faamaoni o ia a Keriso ia te outou. Amen. Ua faalogo foi la i ai. A, ua manino lei upu o le Aposetolo Paulo lea e tusi mai ai ia Kolose. A, vaai le fuaiupu, le faaiuga o le fuaiupu lea. Fai mai e a? O mea na aoaoina e ai? E Epafara. Aleluia. A, a o lea e amata mai luga fai mai, ua ma faalogologo. A, fai mai, fai mai, ua ma, a, E faatuatua ia te malo outou alofa i le au paia uma lava ona o le faamoemoe ua teu. A, o le manaia la o le, a, o le fuaiupu lena e 5 fai mai, ona o le faamoemoe ua teu mo outou i le lagi, ua outou faalogologo i ai anamua i le upu o le mea moni ua i le tala lelei. A, o le upu moni e i le tala lelei. A, o le upu moni e i le tala lelei. A, o le a le tala lelei lea? O le tala lelei lea i lo tatou Alii o Iesu Keriso. A, o le igoa lea lea e talai e le au aposetolo ma, a, ma agauo ia. A, tai pei la o le tagata Kolose lea e igoa ia Epafara. A, lea na aoaoa la upu ma mea uma ia i le Ekalesia i Kolose, e le o Paulo. A, ae vaai le faiga o le tusi, ese ma le manaia. A, ne fai mai le aposetolo o laua mai, o laua ma lona Timoteo. A, ia, o lea la e, o le fuaiupu la lea e 3 pei ona ma, a, o le manaia o le faiga o le tusi lea, o le fuaiupu lea e 3, fai mai, ma te faafetai atu ia te outou, a, i le Atua, matou te faafetai atu i le Atua o le Tamā, o ia o lo tatou Alii o Iesu Keriso, o lo o tatalo atu e le aunoa mo outou. A tou tilotilo i le mea lea e fai e le aposetolo, manatua le aposetolo, ua le toe fealuai. A, o la e ua loka i totonu o le falepuipui i Roma, ae a tatou tilotilo i le galuega a le aposetolo lea e fai, sole, wow. A, o le a le galuega lea e fai e le aposetolo i totonu o le falepuipui? O le galuega numera 1 lava lea. A, o le tatalo, tatalo i aso uma. I le a? I Ekalesia uma lea i Asia. A, o Ekalesia ia na taamilo ai i nuu ese, lea na fealuai ai le aposetolo Paulo. Le nofo la i totonu o le falepuipui, fai le tusi ave i lea Ekalesia, fai le tusi ave i lea Ekalesia, fai le tusi ave i lea Ekalesia, ae le mapu la le tatalo a le aposetolo. A, o le a se feau mo tatou? A, taua tele le mea lea o le tatalo. A, a tatou le tatalo, a, e tau te faiaina. A, pa tatou le tatalo. Aua e talitonu e i ai foi nisi kerisiano foi lele na tulou, aua le ala e ala taeao, ia, fulu maka, ia, fai lou faigaluega alu. A, ia, alu atu i faigaluega manava toe sau, a, e i ai kerisiano talitonu e faapena. Uma lelei le vaiaso e le tatalo. A, a le a le aoaoga le vai o le falepuipui, a o tatou, lea tatou te nonofo lelei saoloto i totonu o tatou fale. A, a lea tatou te le tatalo. A, ae vaai fai mai, tatalo e, a, tatalo e le aunoa mo Kolose. E le gata la o Kolose, a o le tele o Ekalesia lea i nuu ese, lea sa taamilomilo ai le aposetolo. A o le taimi lea, ua le toe fealuai le aposetolo. A, aisea, leaga lea ua loka. A, ae tatou vaai le galuega, e le gata ona fai o tusi e lafo mai i Ekalesia e faamalosi ai Ekalesia. A, ia, toe tatalo. A, o le tatalo, ia ma lafo mai le tusi i lea Ekalesia, ave le tusi i lea Ekalesia, faamalosi, a iloa e Paulo se mea o le tai pei la o le mea lea ua maua i ai. A, lea ua iloa e le aposetolo le tele o aoaoga sese la i o. A, ia ma tagata ia fai mai e tausi le peritome, aemaise lava le peritomeina lea i le pau. A, ia ma meaai, a, meaai foi ia e le faasa mai tua i le Tulafono. A, ia a o lea la, ae manatua, tasi lea, o le tasi lea fili tele o le talaiga e le aposetolo Paulo. A, le mea o le peritome, peritome lea i le pau. A, a ua uma lelei na faamalamalama e toeaiina. O le mataupu lea o le peritome na o lava Sila ma Paulo i Ierusalema e ave ina ua finau ai tagata i o i Anitioka. A, O le mea lea o Penisione, na o lava le aualii ia e toalua i o, ave i Ierusalema ia Peteru ma Ioane ma Iakopo, a aualii ia sa tauputuina i le Ekalesia, po o le uluai Ekalesia i Ierusalema, e ave la i ai le mea lea. Aleluia. Mea lea foi lea e finau pei o Tome Paa. Ia ae oa, ua leva ona iloa e Peteru le tala. Aleluia. Matua lea na faaali mai le Agaga Paia ia Peteru, alu alu e oe i Kaisaria. E alu la i o i le tagata o nuu ese no ia Konelio ma lona aiga la e nonofo i Kaisaria. O le a le mea na tupu ai ina? O faaali mai le ata. O manu tataa, o manu feai, o manu fekolofi, o manu, fai atu lea o le Atua, tago e fasi ma ai. E faatolu lelei na vifo i lalo le faaaliga na e tasi ai tala a Peteru. Ia fai atu loa ma le Atua. Ia, aua ne i toe fai mai, o mea ua faa, o mea ua faamamaina e le Atua tuu i luga e alu fasi ma ai. Ia, alu loa lea i fala fai atu e alu i Kaisaria. E alu ae le malamalama po o le a le uiga o le vision. Faatoa talitonu ai i o i le fale lea na, lea na tuli mai e Konelio tagata e sue atu ia, ia, ia Peteru. Ae o atu i o, ia ae liligi ifo ai le Agaga Paia. Liligi ifo i o i Kaisaria i tagata o nuu ese. Ae o le a la se tau tilotilo i i le taimi na liligi ifo ai i le aso Pentekoso? O lea foi na liligi ifo i luga o Iutaia, tagata Iutaia. A o lea foi ua toe liligi ifo i o i Kaisaria i luga o tagata o nuu ese, po o Konelio ma lona aiga, i o i Kaisaria. Tatou vaai la i le mea lea o le peritome, e o atu la ia ia Paulo ma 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 Panapa, e o atu i le matua le o atuga na lea na foi mai loa sipiliki loa le aualii, mafua mai ia Ioane Mareko. Taunuu le malaga muamua e o atu i o ae finau mai tagata o le nuu i le mea lea o le peritome, fai mai sa tatau ona peritome tagata ia na o e talai ai. Ia faifai lava iu na o i Ierusalema e o e finau i le mea lea o le peritome. Ae o atu, ia la ua leva ona nofo Petelu ma le kai. O lona uiga la, ia o tatou tagata o nuu ese, a o le peritome ia le pau e faatatau lava mo, mo Isaraelu ia leaga o latou na fai feagaiga ma le Atua. O le peritome o le ata o le, o le, o le faailoga o le feagaiga, a, lea i le pau, a. Ia, a o tatou, ia o le peritome o tatou loto, a, tagata o nuu ese. Pei la o le mea na, lea e tilotilo atu ai la i le mea lea e tupu i tagata ia, a, i le mea lea e tau o le peritome, lea la pei ua tusi mai ai loa la le aposetolo, a, fai mai foi lea i, a, i faaeteete la ia tutumau i le mea lea ua aoao e ai, lea ua aoao e, e, e Epafara, a, ua le toe i ai la Epafara i i, o la foi ua nofo si toeaina o Epafara ia i Roma i le falepuipui, a lea la ua omai loa la Tuiko e momoli mai ia si ona atalii lea o Onesemo. Ia ma aumai la le tusi lea i le Ekalesia Kolose, ia ma le tusi lea na ave ia Filemoni. A Pastor, ia, tusa o le ki atoa lea ma le pa tatou vaavaai i le galuega a le Aposetolo Paulo, o le mea lea o le tatalo. A, o le tatalo, o le auala lea na tapena e, tasi lea ki o le Malo o le Atua. A, o le tatalo. A, a tatou vaai, vaavaai i le taimi o Iesu, a, sa vaai, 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 vaai lava le aualii ia o fai e Iesu le mea, le mea lea o le alu e tatalo na ona ia. A, a tatou faitau foi lea le Afioga Paia a le Atua, e leai ma se taimi o fai mai ai le Afioga Paia a le Atua faapea na o ai Iesu ma Petelu ma nisi o le ausoo o tatalo faatasi. A, na alu lava na o Iesu ia e tatalo ae pa le falemoe o le aualii. Amen. A, vaai la i le mea lea o le moe, o le moe, ae le tatalo. A, ia na le, na le te i ifo lava i luga na loa tipi le taliga o Mariko se i tulou lenei afiafi. A, o tagata ia na omai o auauna a le tupu. A, ia na le te i ifo lava Petelu ia i luga se i malaga ia tamai nei fika loa ta ai le taliga o si toeaina o Mariko. Te i a lea ua motu fua e ala lau taliga o si toeaina o Maliko, e mafua mai lea, mafua mai le mea lea o le tatalo. A, e faatolu na afio mai Iesu e vaai le aualii. Aleluia. Ae faalogo le tali a Petelu, e manao i ai le loto, a ua vaivai le tino. Aleluia. Mafua mai se aga vaivai le tino, toeitiiti ao e tilotilo i Facebook. O le mea la lena e moe atu lava ao ae le tatalo i le vaveao e alu ai e faigaluega. Ia basta. Kamata le upu lea e avatu sau, sau fesoasoani i le upu lea ua tou tau amata atu ai, aua o le upu muamua lava lea lea fai mai le apositolo, o le tatalo, tatalo mo outou Kolose. Amen. Ia le Alii, o le matautia ia o le, o le, e le gata o le, o le background, o le talaaga o le tusi ma le, ma le mafuaaga o le tusi. Ia le ta te faitau atu foi ai i le tusi a le, a le apositolo, o lea foi lava e tusi mai ai lava le apositolo i le mea. O lo o tatalo atu e le aunoa mo outou. Vaai, o lona uiga e le i, e pei ona e saunoa, aua o le mea manaia lea e i ai i i, pau foi lea o le Ekalesia e le i kuvae ai le apositolo. Ioe, e le i ku ai lava le vae o Paulo. A o tagata taua la ia lea i totonu i i i le, i le, i le, le gata i le tusi lea a Kolose, ia a o le tusi lea a Filemoni. A, aua o le tagata la, o lona nuu moi lava la lea. Ioe. Mea foi la lea, ese le taua o le tulaga lea, aua o lea e sau ai ma le tama o Tuiko, a. Ioe, o Tuiko lea na sau e aumai le tusi. A foi le uiga la o le mea lea ou te fia soso atu ai, ona o le mea la lea e tau o le faitala lelei, a. Ioe. Aua e tele lava mea lea ua, lea ua agiga ai le igoa o le toeaina lea o Tuiko, ae o le mea la lea e tau o le faitala lelei, a. Viia le Atua. O ai numera tasi lava le tagata lea i lata ita faitau totonu i i, a. Ia, Pei o le, pei o le tama, o le ave feau numera tasi lea a le aposetolo, a, a Pastor. Manatua foi lea na alu atu tau ia Paulo le mea la e tupu i o i Korinito. A, ma faitau Korinito muamua, a. E, lale, vaai ai, lale, lale misa. Ma lale ua misa ma taua la e fai o i Korinito. A, lea na tusi mai loa le aposetolo, ua ala ona tou faapena, ona ua outou fai mai o a'u, a, o a'u sa Apolo, a, o a'u sa Paulo, o a'u sa Keriso. Ua felefele ea Keriso. Ae mafua mai la a, i kama ia, i ia le alii. Kama sasa'o a kama ia, a, e le aloalo a ni faamatalaga ma ni mea. Ioe. Aua e pei o le, o le manaia o le ata lea e aumai i i e le, e le aualii ia, o le lelei o le latou fesootaiga ma le tagata o le Atua, a. Amen. O le matua galulue ia. Faamaoni ia. Ioe, faamaoni, fai mea lelei, fai mea maeaea. Ua aga faapea po o le a le naunau o le aposetolo ae aga faaletonu le aualii, e le oo le tusi. Ma oe pule saua saua ai le au aoao sese ia ia i i. O se ata manaia lava lea lea aumai mo tatou. Ia faapena ona tatalo le isi mo le isi. Amene. Tatalo mo le aiga o le Atua, tatalo mo le tino o Keriso. Amene. Ia faapena foi ona e tatalo mo le auauna a le Atua o lo o faapena ona e galue ai. Aua o le, o le, o le isi lena mea lea ua tupu lenei foi soifuaga o lo o tatou i ai, ia o le mea lea o le le ave o se tala lelei, a, ia na o tala faalelelei lava le, ia ma tele ai lava mea i, mamafa i nai auauna ma nai tagata. Tele le lapisi. Ioe, o le le avea o le tala, tai pei la o le galuega a le aualii ia o Tuiko ma Epafala lea na fai i le vaalele. Amen. Ia manuia koe ma le ma le paogasola lea kapa o Misemo a. Aleluia. O le seki a le toatolu lea i i. O le matuai lelei a le combination lea. Pei o le isi lena mea lea ou te vaai atu ai, matuai lelei a le combination. A, matuai omai a e opogi le le manaoga. A. Mo le galulue faatasi. Ia, unity. A. Ia. Mo le, o le le felokoai. A, o le le femisaai foi lele. Aua a fua la i ai i ia vaitaimi, e le i faapea na o i taavale pe o i. Ia, vaalele po o Ia. Ae ese le matautia o le, a le manaia o le mea lea ua e faamamafale atu nei, o le mea lea o le tatalo. A, Ia ou te iloa e au ia e po ai a tagata ma e ai le ma faaaogaina foi e le Atua o le kasi lea o le ki lea alai na fesoasoani mai le Alii iā tatou. Ua a leai se tatou mafutaga tatalo ma le Alii, ia, o le isi foi itu o le tele o mea ia e laveaiina mai ai tatou, ia o le tatalo foi a nai aufaigaluega, Amen. Nai o tatou tuaa, Matua ma. O le taua o le mea lea o le tatalo. Ia, o lea foi tatou vaavaai i le taimi o Iesu, e leai lava se isi mea e momoe le ausoo ma tuli momoe ae alu Iesu tatalo. E le iloa e le ausoo o lea o lea matuai tigaina le finagalo o Iesu, lea ua na iloa le mea lea la o iā ia a. Amen. Ae a ta tilotilo la i le ausoo, e matuai le o iloa e le ausoo po o le a le mea lea e tupu, lea ua silafia e Iesu a. Ia. O la na o le pa o le moe a. Amen. Pei o se ata faataitai foi lea mo tatou a. Aleluia. O se ata faataitai foi lea ou te avatua pasta, o se tagata foi lele o lou aiga a. O la e tigaina i le falemai a. Ia. Ia ae lea e te moemoe galo ia oe, a o le mea lena e tatau ona e tatalo ai tatou uma. Ia. A. O se aoaoga mo tatou a. Po o ai lava se isi o lou aiga, po aemaise foi ia tonu o le tino o Keriso a. Ia e le na o le faifeau se i tulou a, o uso ma tuafafine i le Alii a, le tino o Keriso. O ai lava se isi e te silafia ma e faalogo i se tala foi lele faapea o la e i le falemai, po o tigaina sona gasegase i maota foi ma laoa a, tatalo mo lena tagata. Leaga o le auupega lea e lea na faaaoga e Paulo a, a o lea e i ai le falepuipui, o le tatalo a. E leai lava se isi mea e sili na paoa atu nai lo le mea lea o le tatalo a. Pei o le tatalo o le ki lea e sili atu ona taua i totonu o le Ekalesia a Keriso. So e tau lava tatou faia pei o le mea lea e aoao mai e le aposetolo a, tatalo mo le isi Ekalesia a, tatalo mo le tino o Keriso ma le au Kerisiano ma le au faatuatua a. Aua ke vaai faapito a, pe kalokalo lava tau atu loa lou mafaufau i Ekalesia a Pastor Maike a lea ia ua e kami ae lau tatalo i le isi pito. A, o le a le mea e tau i ai lou mafaufau, ia, same. A, e pei o le aoga lena Pastor foi o le mea lea. E talitonu foi o le tatalo, o le tatalo o le auala lea tatou te a, tatou te communicate ai ma le Atua. Ia. A, e le mafai ona silafia, e silafia e le Atua mea uma. A o le mea lea e pei a tatou mafaufau i ai, e pei foi o tatou, a, tatou te fia faalogo lava i se leo, a, o se isi o lau fanau, a, po o lou aiga, po o ai lava. Tusa o le mea lea e pei o lea e faatalitali le Atua pe faalogo mai se leo o se isi o tatou o fai atu i, e le gata o taimi foi ia tatou te afatia ai le folauga, ia a o tatou manaoga ma le tele o mau mea. Tatou te tatalo e tatou te communicate ai i le Atua. A, ae le o le mea foi lele e faapea e, o lea ta te i ai le mea lea ta te manao ai, ia e ta te le talanoa i le Atua. O la ua silafia e le Atua, a o la e manao le Atua e te tautala atu. A, tai pei o upu a le Atua lea na fai e le perofeta o Ieremia, a, le na taimi na saisai ai ona vae, ia fai mai le Atua, a, fai mai, tautala mai ona ou tali atu ai lea. Amen. A, tautala mai ona ou tali atu ai lea. O la e faatalitali ia le Atua po o le a le taimi e te valaau atu ai, a, le Atua i tatala ese ia nei mea e loka ai ou vae, a, le Atua e, ia, aveese ia nei mea o lou ulaula tapaagagā lea e fai, a, ua i ai lava kerisiano faapena, a, o la e o lava i le lotu ia ae omai lava mimiki mea foi na o vape ea po o a ea. O le ulaula o le mea lena kerisiano. Aleluia. Aua ne i fai mai o le vape. A, Le le e le upu makaga e sau tua o le upu nga o le vaipi. Sau e le upu nga o le vampire. Ia pei o si au lea toe soso atu pastor. Taua tele upu lea o le tatalo ia. Aua sau fesoasoani, viia le Atua. Ia le alii, o le isi mea manaia le ou te vaai atu ai i le tusi lea pastor. O le lelei o le relationship a laualii ia. Ah. Ia, ou te iloa leaga na ave i le nai vaega ia lea na ta momoli atu au nei. A o i lo o matuai aumai ai le lelei o le mafutaga a laualii ia. Aua e le faapea na o i le feiloai ai laualii ia. Lea foi ua toe tusi mai le aposetolo. O le faafetai a le aposetolo ona o le tutumau o le Ekalesia i Ae mafua mai fea? O le lelei la o le mafutaga a laualii, e le o e ave tusi. A pau mai o ave tusi ua ia tatou Samoa e. Lako loa lau muamua le tusi. Tusa la e manao ia le tagata le ave le tusi ia oo le tusi i totonu o le aso e tasi. Ae o le uiga o le ave tusi a tatou ai lele uiga e lua tolu vaiaso faatali le tusi faatoa oo le tusi. Pei o le isi lena mea taua lea e vaavaai atu ai i le i le va a le aualii ia o Epafara ma Tuiko, ia o Timoteo, ia ma toeaiina o Onesemo. O le matua lelei o le relationship a tama ia. Amen. Leai ma se mea na tau masalosalogia e le aualii ia le tusi ma ma latou, o le latou honour-ina foi lea o le Atua i le latou auaunaga i lalo o le aposetolo, a, i lalo o le, o le tagata o le Atua. Amen. Pau lava le mea la e fai, o le ave o le tusi. Leai se mea e toe tilotilo ifo i le tusi, a, pe leai se mea e avatu atu e faapea, Ea, o le a le mea ka kelesi atu ai le tusi, po o le a le mea e le tusi ai le toeaina i o i. Ke o ua tago ka pele ae ku ae tusi ai le gā. Ae manaia tele le tulaga lea ua ta faamanatua i le tatalo, o le ki lea o mea uma, o le ki lea o le o le malosiaga lea o le Ekalesia, o so o se ituaiga tagata ma so o se ituaiga mea lava, o le, o le, o lona malosiaga lea. E vaai le aposetolo e tusi mai totonu o le falepuipui, a, tusi mai totonu o le mea e le o, e le o i ai se saolotoga, a. Amen. A la e tusi mai ai, faamanatu mai ia Kolose, o lo o maua tatalo atu mo outou e le aunoa. A, i hea ka aumai ai? Ia, aua ne i galo ia tatou. A, aua ne i galo ia tatou ia faifeau, taitai, auauna a le Atua o lo o faapena ona tatalo mo tatou, ina ia fai foi se tatou galuega. A, e pei la o le isi mea lea na ou, sa ou maua foi i le isi taimi, i le i le ituaiga tatalo e tatau ona tatalo ai le kerisiano i le taimi nei, a, pe ua taumafai tatou foi lele e ʻeuʻeu ese le faafitauli ma le ma le puapuaga, ia, ma le tele o mea ia ia e faalavelave i le tatou savaliga, ia ua tatau ona sui le tatalo, a. Ia, e le aafia matagi i se faamatalaga o le uiga o le tala, ua tatau lava ona sui le tatalo a tatou i le taimi lenei. A, o mea uma, ua uma ona faamauina Iesu i luga o le satauro, a, o mea uma ua taunuu i luga o le satauro. A o le claim o tatou faamanuiaga, claim faamalologa, claim le upu a le Atua, ia na olioli lava lea ma e olaola ai i ina i mea na e te i ai ma galue ai. Ioe, a e tasi lena mea, ia sui le auala o le tatalo. A, aua ne i toe tatalo tatou e aveese atu nei faafitauli ma nei, leaga ua uma lava ona folafola mai e Iesu Keriso. Ia tou te ui i faafitauli, a, ae ua uma ona ia polomisi mai mo tatou, ia na te le uiga i tatou pe na te le tulafai ai tatou. A ia sui, sui le auala o le tatou tatalo, tai pei la o le, o le aposetolo, a, mai ia tusi i totonu o le falepuipui, e ui e le i solisoli ona aao ia le eleele o Kolosi, a o lona fatu atoa, ma lona loto atoa, o le Ekalesia. Ekalesia. Ina ia Amen. Kūkūmau pea i le Alii, a, ia faatuputupulaia pea lo latou olioli. Aua o le faafetai lea a le aposetolo, ma lona olioli, ona o le faatuatua o le Ekalesia. Ia e tele lava mea ia le i totonu i i le la ma faasolosolo atu i ai. Ia aoga mo tatou uma lava. Amen. Glory. Hallelujah. Viia le Atua. Ia, lea lava ta seesei foi i lalo, a, pei o le, lea ua uma ona ta talanoa foi lele i le galuega ma le, a, le aposetolo o lea e fai i totonu o le falepuipui. Ia, o le tatalo mai lea mo Kolose, a. Ia. A o lea la, ia, o le mea mai fai mai o le tatalo foi lele e le aunoa mo outou talu ona ma, a, ma, talu ona ma faalogologo i lo outou faatuatua ia Keriso Iesu. Vaai le manaia o lea mea, a, ma lo outou alofa i le Au Paia uma lava. Amen. Fuaiupu la e 5 mai, ona o le faamoemoe ua teuina mo outou i le lagi. Aleluia. Tasi la lea mea manaia o le i, a, foi lele lea fai mai o le mea foi lea o le faamoemoe ua teuina mo outou i le, a. Ia. O le fia fesili foi lele Pasta, po o le a la lea mea? A, po o le a lea mea lea fai mai le, a, lea fai mai, a, ua, o le faamoemoe ua teu mo outou i le lagi. A, Ia. o le fesili foi lele po o le a lea mea? A, po o le a lea mea ua teu mo Kolose? A, Ia. o le aga o le tusi lea e aumai ia Kolose, ia, a, a tuu la i se isi itu foi lele mo tatou, i le ogatupulaga nei ua tatou i ai. Ia, o tatou o le au faatuatua, o tatou o le au kerisiano, o tatou o le tino o Keriso, o tatou o le Ekalesia o Keriso. O le fesili la, o le a la le mea lea ma le faamoemoe lea ua teu i le lagi mo tatou? Amen. So e tatau ona tatou malamalama lelei po o le a lea mea. A, tatau ona tatou malamalama po o le a le mea lea ua teu. A, Ia. teu i le lagi mo tatou. A, leaga o le tusi lea lea e aumai ia Kolose. A, o lona uiga la, afai o lea e tusi mai le aposetolo nuu ese ia Kolose i le mea lea ua teu mo latou i le lagi, e include ai la ma Samoa. Aisea? Leaga o tatou o nuu ese. A, o le tagata lea na tusia mai le, ia, ia le tusi, o le aposetolo o nuu ese. A, e le faapea la e pinpoint na o Kolose ia, ia le mea lea e fai mai le aposetolo o Paulo, o lea ua teu i le lagi mo, mo latou. Leai, e include ai ma tatou Samoa. Leaga i se a? Leaga o tatou o nuu ese foi. Amen. A, o le mea la lena foi lele Pastor lea e lelei lava le tatou malamalama lelei po o le a le mea. A, aua a tatou malamalama ai, ia e faaosofia foi lo tatou fiafia. A, Amen. ua tatou, o, o le mea la lea lea ua teu, lea fai mai ai le aposetolo lea ua teu le lagi mo, mo tatou. A, e foi lele e mafai ona oso ai le mea mea o le gaugau, a, ia ma lou tutumau ia Iesu Keriso. A, aua a faapea tatou te le malamalama i le mea lea ua teu le lagi, a, o lona uiga la, e, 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 e tatou te faagalogalo ia aoaoga ia Epafra, a, le na aoao i, a lea ua peu toe faamanatu mai e Paulo i lana tusi, ona o lea ua faalogo i le a, ua faalogo i, i tala ia e avatu. A, lea e avatu lea ua faalogo ai le aposetolo, lea la ua momoli mai loa e Onesemo e ma aumai le tusi ia Filemoni, lea la ua sau ai loa ma le tusi a le aposetolo i i, ea, e encourage ai Kolose. A, Amen. e le faapea la na o Kolose, e include mai ma tatou lava o tatou ese. A, Ia le alii. ia, Pastor, ke mana'o e faamolemole. Ia. E ke su'e mai le tusi lea o le 2 Timoteo mataupu e 4, fuaiupu e 8. A, faamolemole. 2 Timoteo. Ia. Ia. Ia, 2 Timoteo mataupu e 4, fuaiupu e 8. A. O lenei, ua teuina mo a'u le pale o le amiotonu, e foaina mai ia te a'u i lea lava aso o le Alii le faamasino amiotonu. E le gata foi ia te a'u, a o i latou uma lava o e fiafia i lona faaali mai. Ua faapea lea le faiga o le o le tusi a le aposetolo. A tatou tilotilo nei i ai, la ua ua muamua claim e e e e pe teu le mea lea. A, le mea lea ua teuina i le lagi mo ia. A lea toe sau i lalo o le fuaiupu, e aofia ai ma ai. A, e aofia ai ma isi tagata lea e faamatala mai e Paulo i lalo i i. Le mea la, o le pale o le ola. A, Pale o le amiotonu. Pale o le amiotonu. Ua vaavaai la i ai, o le pale. A, o le mea lea lea ua teuina i fea, ae faatalitali mai le lagi. O le pale, o le reward. A, a o lou falemotu lea e te nofo i lalo nei, ma lau fovili na e te fealuai ai, e le o se reward le igoa o le mea lena. Those are blessings. O faamanuiaga na, earthly blessings. A, a o le reward, faatoa e maua la i fea, i le lagi. Leaga o la e teu lagi, e le o teua i le lalolagi nei. A, pei ona fai mai ia, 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 ia foi lea ia Paulo ia, ia Kolose. A, a lea la ua faamaonia mai i tusi lea o Efeso. A, o le a, o ia Timoteo, o le pale. Amen. O le pale o le amiotonu. A, o lona uiga, a faapea tou te le amiotonu, aua lea ua tusi mai ia tutumau ia Iesu Keriso. Afai tou te le tutumau ia Iesu Keriso, tatou te le maua la le mea lea ua teu i le lagi mo tatou. Amen. A, ae afai tou te tutumau ia Iesu Keriso, o le tagata la, o le tagata amiotonu, ona e maua lea le pale lea fai mai ai Timoteo lea. O le pale o le a? O le pale o le amiotonu. A, tusa la o le ki atoa lea o le mea lea e gaugau mai ai le aposetolo Paulo ia Kolose. Amen. A, ina ia, ina ia tutumau ia Iesu Keriso. Ia le. A, taua i latou o tagata amiotonu, aua ne i o ese ai. A, aua le faamulua le talitonuga lea ia Iesu. A, aua e faamamulu loa e Kolose. A, pe lafoai e Kolose mea ia na aoao atu e Epafara. A, lea ua faalogo ai le aposetolo. A, o lona uiga, tatou te le maua le pale lea le fai mai ai Timoteo. Amen. O le pale o le amiotonu. Ia le Atua. Afai foi la o le tagata e alu ese mai ia Iesu Keriso e le tumau ai, o le ata tonu o le tagata lena, o le tagata e le amiotonu, o le tagata amio leaga se i tulou nei afiafi. A, a o le pale lea. Pastor, e mafai ona e toe faitaua mai le muamua le Peteru mataupu muamua. Muamua le Peteru mataupu muamua fuaipula e 4, Pastor faamolemole. Amen. Ia iu i le tofi e le pala, e leai se leaga o i ai, e le mamae lava, o lo o teu i le lagi mo i latou, mo i tatou. Amen. Se koe whakakau tasi mea, Pastor, faamolemole. Ia iu i le tofi e le pala, e leai se leaga o i ai, e le mamae lava, o lo o teu i le lagi mo i tatou. Aleluia. O le, o le, o le mea lea ua teu i le lagi mo tatou, Kerisiano, lea foi ua, lea e tusi mai ai Paulo ia, ia Kolose, fai mai ia, e le pala. A, Ia le Alii. E le pala. So, mea la lea teu i le lagi mo Kolose, ia, ma Kerisiano, ma le au faatuatua ma le tino o Keriso, o mea e le pala. Hallelujah. That's a reward. A o mea ia o blessings e le faamanuia mai le Atua i le lalolagi nei, e lea le taavale e pala le fale. Aisea, leaga o earthly blessing, o mea o le lalolagi nei, e aki e mogamoga le fale. E lea le taavale fou. O le a le fowili o le tausaga nei, e aulia atu le Kirisimasi e alu atu tilotilo atu i lalo ua amata ona elea apa. Amen. A o mea ia le fai mai o mea ia ua teu i le lagi. Amen. Fai e, e le, e le pala. Praise God. Hallelujah. E le leaga. Those are, that is the reward. Heavenly reward. Ea, e last. E le pala, e le leaga. La e le si E le upuga ia. mamae. E le mamae. See? O uiga e le magumigumi, o le a se isi upu e toe ave i ai. Ia basta. O lau, lau susuga i vaega lea ua ta oo i ai. Viia le Alii. E ua teu i le lagi mo Kolose ma tatou. Ia le Atua, o le manaia ia. That is our hope. Taimi e faapaleina ai, e talitonu ai le isi kerisiano o lo o moomoo lenei ia, le aso e faapaleina ai i pale ia ma o le o mea uma ia, le ua keu e le Atua, ma tapenaina e le Atua. Mo le tagata la e faatuatua, mo le tagata e taofi mau, amiotonu, amio mamā, e lelei le amio, e le faia ni aoaoga sese, ai pei la le mea lea e i ai le tatou, e le i mamao atu foi le tatou polokalame lea sa tatou i ai i aoaoga sese, e maua uma la e tatou pale ia. Leaga o le, pei o le mea lena lea ua toe talatala atu, ona o lea e talanoa mai ai le tusi a le Aposetolo i mea la ia. Lea ua, lea ua teuina i le lagi mo i tatou, pei la ona i ai mau ia na avatu e faapena ona tatou malamalama atili ai, ina ia, ina ia mafai ona tatou iloa lelei, ah, sorry, e leai la, e tatau lava ona faifai lelei le faaolataga ma faamaoni i le Alii, tausi i, i le upu a le Atua, a, aua o le upu a le Atua e faamamaina ai tatou, a. O le manaia tele le faamanatu, pei la o le isi mea manaia, e le na o le Kolose. So le manuia atu ai ma tagata o nuu ese. Ia, ia, a. Ia le Alii, faafetai i le Atua o lea e maua le tatou avanoa, a. Ia manatua foi o tatou tagata nuu ese, e tutusa tatou ma Kolose. Ia. A, o nuu ese foi. A, ia, atonu la la ua ua le toe exist ia Kolose i nei taimi. Ia, a lea ua pasi mai le tatou augatupulaga. Ia. A, o tatou foi o tagata nuu ese. A, e ta te manuia la le mea lea e aoao mai le mea la lea e fai mai ai e tautala e tutumau ia Iesu Keriso. Ia ma mea ia na aoao mai e Epafara. A, Ia. Afai na aoao Epafara ia Kolose, ia, what about us? Amen. Tutusa ma tatou. Ia Tutusa le le Atua. Kolose ma tatou. E augatupulaga nei, tatou tagata o nuu ese. A. Amen. O le manaia lena o le o le fuaiupu lea ua tatou i ai, a. Fuaiupu lena e 5, mai ona o le faamoemoe ua teu mo outou i le lagi, ua outou faalogologo i ai anamua i le upu o le mea moni ua i le talalelei o lo o i ai ia te outou, e pei ona i le lalolagi uma lava, o lo o fua mai ai foi le fua, faapei ona faia ia te outou foi talu le aso na outou faalogologo ai, ma iloa lelei ai ma le faamaoni le alofa tunoa o le Atua. Lea la, fuaiupu e 7, faapei ona aoaoina foi outou e Epafara, o lo maua fesoasoani pele ia, o le auauna faamaoni o ia a Keriso ia te outou, o ia foi na faailoa mai ia te i maua o lo outou alofa mai i le agaga. O le mea lea, o i maua foi ma te le i mapu ai lava i le tatalo mo outou, talu le aso na ma faalogologo ai, ma te aioi atu foi ina ia atoatoa ona outou iloa lelei o lona finagalo i le poto uma atoa ma le mafaufau faaleagaga, a mai ia outou savavali e tusa ma le Alii, ina ia fiafia mai o ia ia te outou i mea uma, ma ia outou fua mai galuega lelei uma lava, ma ia tupu pea lo outou iloa lelei o le Atua, ia faamalosia outou i le malosi uma lava, e tusa ma lona malosi ua silisili, e iu i le onosai uma lava ma le faatoatoa ma le fiafia, o lo o faafetai atu i le Tama, ua na saunia i tatou ia tatau ona tofusia i tatou i le tofi o le Au Paia o i le malamalama. O ia ua na laveai mai ia te i tatou nai le pule a le pouliuli, a ua aumaia i tatou i le Malo o lona lava Alo pele. O ia ua tatou maua ai le togiola i lona toto, o le faamagaloina lea o agasala. O ia foi ua tusa ma le Atua e le vaaia, o le ulu matua o mea uma lava ua faia. Amen. Glory. Na vaai lea i le manaia o le upu a le Atua, a Pastor? Le matautia o le, o le faamanuiaga. po o le taui, a, pei o le mea lea sa e taua o le tusa o le faamanuiaga tatou te maua i le taimi lenei i le tino, lea tatou te i ai. A o le taui, la e teu i le lagi mo tatou. So the blessings is for us right now, but the reward is waiting for us in heaven. A. Pe a faapea la tatou te faia uma mea ia lea e matuai faaosofia ia le aposetolo ma tusi mai le Ekalesia, ona o le tala lea na alu atu ma Epafala, a, ua matuai le nofonofo lelei ia Timoteo ma Paulo sole, ua matuai tumu le olioli ma le faafetai, ma atili ai lava o tatalo pea ma tatalo pea mo le Ekalesia. Aua o lea foi ua toe mention mai lalo i i fai mai toe tatalo foi. Ioe. Atili ai na tatalo. Ioe. Na ou faalogo i le tala. Ese le taua lelei pea o le mea lea le sau au foi ia tamai fesoasoani, o le tatou iloa lelei o le finagalo o le Atua. A o la tatou iloa lelei le finagalo o le Atua o lo o faapena ona talanoa mai le fuaiupu lena e 9, e tatou te maua le poto, e tatou te maua le mafaufau lelei, e tatou te maua ia le agaga sao, tatou te fai ai le a? Le finagalo o le Atua, a. Tatou te maua le atamai, tatou te fai ai le finagalo o le Atua. E tatou te le fai ai la ni mea e le fiafia mai ai le Atua ia i tatou, pe le fiafia ai le finagalo o le Atua, a. A oo ina tatou iloa lelei, a, aua na e fai mai, talu le aso na ma faalogologo ai, ma te aioi atu foi ina ia atoatoa, ona outou iloa lelei o lona finagalo, a, i le poto, i le poto uma atoa ma le mafaufau faaleagaga. Ua e vaai lea i ai? O mea o le Malo o le Atua, o mea faaleagaga, a, e le faaletino. O le isi upu manaia lea Pastor lea tau mai i o le poto. Ia. O le poto foi lea lea fai mai ai Iakopo o le poto e mamā. Ia. Leaga e tele foi ia tagata foi ia e poto leaga a. Ae manaia tele upu ia. Amen. O le tagata e foi lele e poto mamā a. Ae i ai le isi poto foi lele tulou, e poto ae gaoi. Ia. Faaaoga le poto e gaoi ai. O le mea la lena tau o le poto e le mamā a Pastor. Ia. Amen. A o le poto ia e mamā, ia, pei e le tele na aoao mai ai le, o le faataoto o le tupu o Solomona a. E aumai le tama poto, ia, leaga e e i ai le isi ituaiga poto pei o le uiga o le tala lea e fai atu foi lele, e poto le isi tagata ae poto e faaaogasese. Ia. A. Amen. Ua twist e lena le poto. A. Ia. Poto foi lea e aoaoina. A. Ia. Talo taitai ia faapea ou te aoga nei e maua ni ou faailoga foi lele, mea lea faapea o le suetusi. Ia. A. Ia e mafai lava ona ou tago, a, alualu foi lava ou lima, ia te i ua, a, ua tusi sese le numera i le isi mea, a, pe faatele pe faalaitiiti, a tapena foi le auala e ui mai ai le tupe lena i lakataga. Ia. A. Ia. Pe faapena o tusa pau lena o se mea lea toe fesoasoani atu ai leaga e tau mai le mau, a. Ia. O le poto ma le a? Mafaufau faaleagaga. Ia, vaai. E le o mafaufau faaletino. O le mafaufau faaleagaga. Viia le Atua. E ese le manaia o apoapoaiga ma tusitusiga a le Aposetolo, a. Mai ia outou savavali e tusa ma le Alii, ina ia fiafia mai o Ia ia te outou i mea uma. Amene. Ma ia outou fua mai galuega lelei uma lava, ma ia tupu pea lo outou iloa lelei o le Atua. Amen. Mai le i luga, le i luga le atoatoa ona outou iloa lelei o Lona finagalo, ae sau i lalo o Iesu ma le tasi. A, ia tupu pea lo outou iloa lelei o le Atua. Amene. Viia le Alii. Tusa lea ua matuai maioio lava le faamalamalamaga mai le Aposetolo. Le tatalaga maiga o lona loto, i lona fiafia ma lona agaga faafetai i mea na faalogologo ia Epafala e tusa ma le Ekalesia, ua matuai tutumau le matuai tupu le faatuatua. A. Ia, viia le Alii. Le isi mea. Le fiafia ia le Aposetolo i le faiga o lana tusi lea. e ala i lana faalogo, a o le mea lea pei o le mea lea ka e talatalanoa ai foi lele, tusa o lea ua tusi mai le aposetolo la, a, so Kolose faamolemole, a, ia outou tumau ai. A, ia outou tumau ai le mea lea na aoao atu e Epafara ia outou. Aua ne i outou toe o ese i le mea lea ua ma faalogologo i ai. Mea ia ua sau Epafara faamatala mai ia outou lea ua uma ona aoao atu ia outou, ia outou tutumau ai la. A, tutumau ia ai? Tutumau ia Iesu Keriso, tumau i le aoaoga. A, aua o le fuaiupu lea e 13, o lea e pei e refer ia Iesu. A, le fuaiupu 13, na ua uma ona laulau mai mea pei o mea ia e te saunoa ai Pasi. Lea fai mai le fuaiupu 13, o ia ua laveai mai ia te i tatou nai le pule a le pouliuli. O ai? O ai na, o ai na laveai tatou mai le pule a le pouliuli? O Iesu. E le o se isi. E le o se agelu, e le o se perofeta. A, e le o se taitai lotu. A, e le o se faifeau se i tulou nei afiafi. E le o se perofeta. E le o se perofeta. A, a o ai? O Iesu. A, pei o le ala la lea foi lele, manaia ia o le faiga o le taua. A, ia tutumau ia Iesu Keriso i mea ua aoaoina ai outou e Epafara, pe a toe faaumi lava le tautala la. A, ia taofi mau lava le mea na outou talitonu i ai. Aua ne i outou toe o ese i aoaoga na lea na aoao atu ai Epafara ia outou. A, lea la lea ua sau le fuaiupu lea e 13, lea la pei ua refer sao lava ia Iesu. A, fai mai, o ia ua na laveai mai ia te i tatou nai le pule a le pouliuli. Vaai, a ua na aumaia i latou i le malo o lona lava alo pele. Praise God. Amen. E vaai, e i le malo o Iesu a. O le malo o Iesu e a? E pouliuli pe malamalama. E fua le upu lea i luga i. Laveai mai tatou ai lea. Malo pouliuli. Malo le, a, le i luga, i luga le faaipuga, e laveai mai tatou i le pule a le pouliuli. Pule a le pouliuli. Amene. A lea ua sau i lalo i le faaiuga, fai mai ia, a ua na aumaia i latou i le malo o lona lava alo pele. O lona uiga, o le malo o Iesu, o le malo a, o le malo malamalama. A, lea ua aveese mai ai, a, lea ua aveese mai ai ia, ia tatou. Amene. A, mai le malo lea o le pouliuli sa tatou i ai, lea la ua aumai loa tatou e Iesu i lona malo. Amen. O le malo la Iesu o le malo o le malamalama. A, e fai mai Malo Iesu, moi. Ioe, e fai mai Iesu o le a? O ia o le a? O ia o le malamalama o le lalolagi. O ia o le kupu. A, o lona malo o le malo o le malamalama e le se malo o le pouliuli. Amen. Pei o se ula koe lea. O le manaia ia o le mea lea. Le faamanatu mai e Paulo i, ia lea foi la ua mention mai ai le Malo. Ioe. O mea uma o lea i lalo o le Malo. Ioe. Pei la le uiga lea o lau tala Leatimu. Tusa o le Malo moi lava lea. Ioe. Malo Samoa, le Malo pepelo. O le Malo faale-tagata. Ia. Malo Niu Sila, o le Malo pepelo. Malo lea, Malo le Atua. Pau lava lea o le Malo moi lea i ai. O le Malo o le Malamalama. Malo o le Malamalama. A o Malo uma lava lea i le lalolagi ma le lalolagi, o Malo o le pouliuli. Amen. Ia lea ua tatou vaavaai ai i femisa'i o faigamalo. Amen. E oo lava si o tatou atunuu pasa. Ioe. E tilotilo nei sole le kau o tagata. A le mea le fai koe. Faapea sole, o le a kau ae le tatalo mo le tatou atunuu sole. Aleluia. Kau tatalo mo si o tatou atunuu ae aua le tusitusilima. Aua le kau ae leai lava se isi e tonu ma sao. Ia. O le, o le, o le a foi lele, o le fuata ma lona lou, o le kau ma lea, e faapena mea a le Atua. E i ai foi le taimi e uma ai lea faigamalo e tulai mai, a pasi. Ioe. O le tatou atunuu. E o le uiga o le, o le taitaka mai fesoasoani lea tino. Leaga silasila la i lalo ifo Samoa o le fuaiupu lea. Pau lea o le malo na maua ai e tatou le togi ola. E ala i le toto o Iesu, magalo i tatou agasala. Amen. Malo ia e tatou te i ai, malo o atunuu. E alu ai tatou i le afi faava. Le la tatou fa, le la ka fa e mea le ke taunua ai. A o le manaia o le malo lea ua faamanatu mai e Paulo i le Ekalesia i Kolosi. Tumau ai loa i le malo le malo. Ioe. Fai malo ai loa i le Ma le malo kupu ma. lea. Ioe. Tulaga o le kupu o Iesu. Ioe. E le o se tagata le kupu o le malo lea, but Mea la- o le alo o le Atua. Amen. Le isi la lea mea e manaia ai le malo lea. O le malo o le fefaamagaloa'i. A tatou vaai lea i ai i faigamalo o atunuu i le taimi lenei, matua, but the kingdom of God is the kingdom of forgiveness. O a mea uma a o na ulufale le malo lea ia te oe, se pe sau lava le isi $10 e savalivali mai ma ia e mama ia te oe. Aisea? Leaga o le malo o le alofa. O le malo o le malamalama. Pei ona molimau ia le Ioane 82, o le kupu lea, o ia o le malamalama o le malo. Amen. So e matua'i tele lava se feau lea ua toe momoli mai i i e le aposetolo i le Ekalesia, ina ia aua ne i galo ia te outou le malo lea. Amen. Ma aumaia outou mai fafo i le, i le pule a le pouliuli. Fai fai malo le malo o le Atua, aisea? Leaga pau lea o le faigamalo na ia, na ia tapenaina i tatou ma le faafagoga lea na tuu tatou te oo i ai, ae seʻi mai tatou se i tulou, ave i tatou i le malo o le malamalama, e ala i le togi ola lea na tapena e Iesu, ma lona toto, lea na faamama ai tatou agasala. E le mafai ona tatou o atu i le faigamalo o Samoa, ia, se i faamama mai lava ta agasala. Le la oo mai, le la afio mai Iesu se i faamagalo mai lava ta ita. E le mafai. E leai se mea a le faigamalo a le tagata e mafai ai ona faamama tatou. Amene. Ia. Tasi lena deep meaning o le upu lea o le Malo o le Atua po o le Malo o Lona Alo lea e tau mai i i. Lea ua tatou malamalama lelei pei o le mea lea e te saunoa ai. E oo foi i lenei mea tatou te nonofo ai, lenei atunuu tatou aumau ai. E le faapea e alu alu lava faapea, ia o le vaiaso lea e tautuaga ma oe lau appointment e te alu e faamama au agasala. E sao, Pastor. Ma koe sao lava. Pe se kumu o le mea lea. Se kumu o le kiu o lau faamagalo agasala. O iga e fiu mai fomai e tali mai le kiu, tailo foi kiu o le o le o le misa i o le kiu. O le Koviti le ngai ai. Ia le alii. Aleluia, aleluia. Ae vaai lea i le manaia o le o le tatou faasoa i lenei aso. Tumau ia Iesu Keriso. Leaga lea foi e i lalo o tusitusiga a le Aposetolo, o ia foi lea e tusa ma le Atua e le vaaia. Amen. Ae vaai lea i ai. A faanofo tupu la le Keriso lea i lou loto, e le gata ua i totonu o le Malo o le Malamalama, totonu o le Malo o le Alofa, totonu o le Malo o le Fefaamagaloa'i, totonu o le Malo mama, ia a lea foi e tatou te maua ai le tatou sootaga ma le Atua, aua lea fai mai e tusa foi o ia ma le Atua e le vaaia. Amen. O lea ua include ai ma le Agaga o le Atua. Amene. Ma le Agaga Paia i i, see? Viia le Alii. Manaia le mea lea ua Faafetai O lea ua oo i ai le tusitusiga. Lea ua alu alu ua faamalau faamalau mai ia Paulo mea ia na aoao atu e e Epafara ia Kolose. So lea I end up Aua e faaataata lafoga. Glory. Ae moni ma faamaoni le saunoaga a le atunuu. Aga faapea nei e e mafai ona faamagalo e faigamalo nei tatou agasala. Ia lona uiga e e le iloa po o ai le, o ai le faamagalo agasala lea o le a sauni e sau e. Ma ua fai atu, a fea alii lou, a fea lou appointment faamagalo ia lau Fai mai, a o au ua uma, tala ananafi, na ou alu ai. No, ia e ku ai le laina i taimi. A tatou tilotilo i le loloko o aoaoga ma le upu a le Atua, ona tatou iloa ai laia, leai e le oo se iloa o se tagata i le poto o le Atua. Tai pei la o le mea lea ua alu alu lava ta talanoaga tau ai i le mea lea o le faamagalo agasala. Ia ua le manino mai i i. Aleluia. Ia a o le lea tatou te ola i le tino, o lea tatou te nonofo i Niu Sila. Ia, o se tala faataitai. A faapea la o Niu Sila e mafai ona faamagalo ai agasala na tau, o lona uiga ua le toe nofo se isi i Samoa. Po o Ausetalia. Ia, e taumafai uma E omai uma i inei. E sue pasese. E fai le visa e omai ai i inei, a, ae tihaʻi uma le tatou atunuu. O vaai fuafuaga a le Atua. Amene. A, ma o i foi la tatou te iloa ai le mea tau o le Malo moni. Ia. Ia ma le Malo le moni. Pe a fua. A foi le uiga lena o lau o lau fesoasoani, a. Fai malo le Malo lea, Malo moi. Fai, o le Malo na e te fiafia ai, Malo pepelo. O le Malo misa. Ia le Atua. Glory, hallelujah. Silasila la i le ma se i ta tilotilo laitiiti agai i lalo a Pastor. Ia, ia, ia le Atua. Ou te iloa o lea ua kava uma lava ia mea ia i le ta mai o ia foi le fuaiupu 17, a. Ia. Mai o ia foi o le uluai o mea uma lava, o lo o faatumauina foi mea uma lava ia te ia. O le ulu foi o ia o le tino, o le Ekalesia lea, o le amataga foi o ia, o le ulu matua o e ua oti, ina ia fai o ia ma faasilisili i mea uma lava. Auā ua finagalo le Tamā ia mau i totonu iā te ia le tumu atoatoa, ina ia faaleleia e ia o mea uma lava ma ia, ina ia lelei iā te ia lava i le toto o lona satauro, o mea i le lalolagi atoa ma mea o i le lagi. O outou foi sa tagata ese anamua, sa fai o ia mo outou fili i o outou loto i le amioleaga, a o lenei, ua lelei outou ma ia i lona tino tagata, ina ua maliu, ina ua tuuina atu outou e ia, o le Au Paia, o e le matauleagaina, ua leai foi se mea e faasalaina ai i ona lava luma. Pe afai lava tou te tūtūmau i le faatuatua, o faavaeina, ma mausali, ma le lē faateaeseina outou i le faamoemoe o i le talalelei na outou faalogologo i ai, sa talaina atu foi i tagata uma lava i le lalolagi, o a'u o Paulo, ua fai a'u ma auauna i ai. Ou te olioli nei i mea ou te tigā ai ona o outou, ou te faaatoa foi i lou tino o mea ua totoe i puapuagā o Keriso ona o lona tino, o le Ekalesia lea. Ua fai a'u ma auauna i ai e tusa ma le sauniga a le Atua, ua tuuina mai ai ia te a'u mo outou, ina ia matuā folafolaina le Afioga a le Atua. Amen. A, ka fagata mai i Mene. Ia, ia le Atua. Aua e 29 ia fuaiupu o le, ia, a 25 le ese le, ai le i ai le matagofie o le, o le aioi, ia, o le faafetai, o le olioli o le aposetolo, ina ia fai Keriso ma tumu atoatoa o le tagata, ina ia fai Keriso ma, ma faatuatuaga o le tagata, ina ia, ina ia aua ne i matauleagaina, a, Amen. aua ne i matauleagaina le Keriso e ala i lo tatou faatuatua. E ese le ai le manaia o le mea lea, mai o ia foi o le uluai fua o mea uma lava, o lo o faatumauina foi mea uma lava ia te ia, o le ulu foi o ia o ai? O le tino, o le Ekalesia lea. Ia, ia, A, ia. O le amataga foi o ia, o le ulumatua o e ua oti, ina ia fai o ia ma, ma faasilisili i mea uma lava. E vaai lea i ai le aulelei o le upu a le Atua, a, le matagofie o Afioga a le Atua faamanatu mo i tatou. Aisea? Leaga o le finagalo lea o le Tama, a. Aleluia. Ina ia, ina ia mau le Keriso lea i fea? I totonu ia te i tatou, ma ia maua ai e tatou lea, le tumu atoatoa. Aisea? Leaga o le Keriso lea, e na te, e na te faaleleia mea uma lava i totonu ia te i tatou. A. Ia le Alii. Aua e, o le, o le isi mea manaia lea i, i le tino. Ia. O, e leai lava se isi na, na filifili ia e le Atua lona alu. Aisea? Leaga o lona toto. Ua a faapea o se Atua e tala pe. Lona uiga e se le tagata e sau e, e sau e fai le mea lea. E se le tagata na maligi lona kuku. Ah. Ia a lea ua toe tapena e le Atua, le fai mai ai le fuaiupu le mai. Ina ia faaleleia e ia o mea uma lava ma ia, ina ia lelei ia te ia lava i le toto o lona satauro, o mea i le lalolagi, atoa ma mea oi le lagi. Leaga lea na sau lava le alo o le Atua, liu tino tagata mai le Atua, avea ma tino tagata, ina ia, ina ia ola faatasi mai tatou, ina ia maua le togiola a tatou. Ia le Alii. Pei la o le isi lena mea manaia lea ou te vaavaai atu ai i i, ina matuai faafetai i le Atua o lea ua le gata ua maua e tatou le togiola, ia a o lea ua fai tatou ma tagata o le Malo lea. O le taimi lava e te faaulufale ai Iesu i lou loto, o le taimi lava e atoatoa ai Keriso ia te oe, ua e ulufale i le Malo o le Atua. Ma tumau la i aoaoga ia. Amen. Lea na aoao ai e Epafara. Amen. Le Ekalesia i Kolose. Tusa o le ki atoaga o le manaoga o le aposetolo ia Kolose, ina ia tutumau ia Iesu ma aoaoga a Epafara. Amen. A, a o le malie o le tusi lea i foi lea, ua foi mo mafaufau, e le o matuai faailoa lelei mai pe faapea po o ai le faifeau o le Ekalesia lea i Kolose. Ae a lea ua tilotilo atu, o lea e mention mai e le aposetolo fai mai ia tutumau i mea na aoao atu e Epafara ia outou. A o le Ekalesia, sa i le fale o Filemoni le Ekalesia. Aleluia. Ia, a o le manaia foi ia o upu a le aposetolo ia Filemoni, a, o ou faalogo i lou alofa i le Ekalesia, tufa au mea, a, ia ma le Ekalesia na i lou fale. Vaai. Aleluia. Ae a lea e matuai pogisa ia tatou po o ai le faifeau. A lea foi la sa aoao foi la Epafara i ia Kolose. Aleluia. A, ae le i alu i o i Roma. I le mea lea i le aposetolo Paulo. A pei si au lea koe faaopoopo atu pastor foi lele i le mea lea pei o le mea lea ta te talanoa ai. O le isi mea manaia lava lea ua ou tilotilo foi tau i lau vaai, o le upu lea le faapea, e le fuaiupu e 21 pastor, fai mai, O outou foi sa tagata ese anamua, sa fai o ia mo outou fili i o outou loto i le amio leaga, a o lenei ua lelei outou ma ia i lona tino tagata, ina ua maliu, ina ua tuuina atu outou e ia, o le Au Paia, o e le matau leagaina, ua leai foi se mea e faasalaina ai i ona lava luma. Vaai la le manaia o le fasi faitau lea pastor, 21 ma le 22. O lea fai mai, fai mai e a? Fai mai o outou foi sa tagata ese, agamua. O le a le uiga o le mea lea e mini ai le ia le tusitusiga lea, matua o o Kolose le Ekalesia lea, o le Ekalesia i nuu ese. A, a o lea e pei e foliga mai tusitusiga foi lele a le aposetolo, o la e tautala le aposetolo foi lele ia Isaraelu ma feagaiga na fai ma le Atua. Amen. A, le va o Isaraelu ma Ieova lo latou Atua. Praise the Lord. A, le faatatau i ai le fasi faitau lea o le tusitusiga, a, a o Kolose lea e aumai ai le tusi. A, Amen. O Kolose lea e aumai ai ia le tusi e le o mai i ua gale faapea po o po o Ierusalema, po o Saiuta, po o fea. Yeah. A, o lea e aumai ia Kolose le tusi lea, a o le tusi e aumai le falepuipui i le mea la e falepuipui ai. O le manaia la ia, fai mai, o outou foi sa tagata ese anamua, sa fai o ia mo outou fili i outou loto i le amio leaga. Praise A, the Lord. Yeah. o, o, sa fai tatou ma fili o le Atua. A, aisea, leaga tatou te le i fai feagaiga ma le Atua pei o Isaraelu. Amen. A, na matuai sau faapitoa lava le Atua osi a latou feagaiga ma Isaraelu ma lona nuu filifilia. A, Amen. pei o le uiga lena i lau matamata foi lea pastor i le fasi faitau lea, o lea e foi le tala a le aposetolo o Paulo foi i aso agamua. A, o aso agamua ae tatou, tatou te le iloa se Atua i aso agamua. Le fai mai sa fai le Atua mo tatou fili. A, pau lava tagata na latou iloa Ieova le Atua na o Isaraelu. Aisea? Leaga na fai feagaiga ma le Atua. Ae tilotilo foi la i le faaiuga o le fuaiupu, a, o i tatou te iloa ai i le eseesega o le vaega i luga ma le vaega i lalo. A, a o lenei ua lelei outou ma ia. Lelei i le a? Lelei i lona tino tagata. Ua vaavaai la i ai. O lea la ua lelei Kolose ma Samoa ma tagata o nuu ese, ona o le tino tagata o ai? Tino tagata o le Atua e ala ia Iesu lea. A, lea ua liu tino tagata le Atua. Pe ua fai mai le Ioane muamua fuaiupu 14, fai mai ua liu tino tagata le loutou. A o lea fai mai i, ua lelei outou i le a? Ina ua i le tino tagata. O ai le tino tagata lea tautala i ai le fasi faitau lea? O Iesu. O lea ua liu tino tagata le upu. O lea ua liu tino tagata le Atua. A, o le a la le mea lea ua maua ia tatou i, lea ua tatou lelei ai. A, a na le liu tino tagata la le Atua e ala i lona Alo o Iesu Keriso, e leai ma se tatou lelei ma le Atua. Aisea? Leaga tatou te le i fai feagaiga ma le Atua. Na o Isaraelu lava le nuu filifilia na fai ai latou feagaiga ma le Atua. A o le a le mea lea e fai mai ai? Fai mai sa fai le Atua mo tatou fili. Aga fea? Aga mua, aga mua, aga mua lava. A, se i toe fai tautau laitiiti foi i lalo. A. Ia, fai mai loa, ina ua maliu ina ia tuuina atu outou e ia o le au paia. Ua e vaai, liu tino tagata, toe maliu. A, toe maliu. A, maliu Iesu, o lona koko la, a, lea na lelei ai tatou. A, po o le taulaga lea, na mafai ai ona toe koneti tatou i le Atua. A, a o tatou e leai se tatou. Pe a na le liu tino tagata le Atua. A, e leai se tatou, leai se tatou faamoemoe. A, pe a na le liu tino tagata le Atua e ala i lona Alo Iesu Keriso. Lea la. A, lea fai mai, fai mai le fasi faitau, mai, fai mai, ina ia tuuina atu outou e ia o le au paia, o e le matau leagaina, ua leai foi se mea e faasalaina ai i ona lava luma. O lea tautala loa la le Ekalesia. A, o le Ekalesia matagofie, lea pei fai mai Efeso e 5. A, o le Ekalesia o lea e faamama i le vai ma le upu. O le Ekalesia matagofie, e te le maua ai se Assembly of God. A, e te le maua ai lava se isi o Ekalesia e i i totonu o le Afioga Paia a le Atua pe a faitau le Efeso. A, o le Ekalesia, o le Ekalesia matagofie. O le igoa lena o le Ekalesia Keriso. O lea e i ai uma lava tatou i totonu. A, o le Ekalesia matagofie, o le Ekalesia o lea e faamama. Faamama i le a? Faamama i le upu. A, e leai lava se mea e mafai ona faamama ai tatou. Na o le upu a le Atua, o lea e faamama ai tatou i aso uma, a, ma le tatou faatalitaliga, a, i le aso e a? Le aso e valaau mai le Atua, a, le aso e ilia ai le pu faaiu, a. Le fai mai ai muamua Tesalonia mataupu e 4 fuaiupu 13 ma le fuaiupu 18, a, faafuasei ona ona afio mai i o le tatou Alii. O le siitiaga, la e tautala o le siitiaga, a. Pastor, pei o le fuaiupuga lea ua ou toe, a, fai mai o le ekale, o e le matau leagaina, ua leai foi se mea e faasalaina ai i ona lava luma, a. Ka tilotilo la i se i se ka tilotilo tasi lava Pastor i le mau lea. Lea pei o lea e mention mai ai le mea lea, lea fai mai ai i tua, a, lea tautala agamua, a, lea tautala i agamua. O le taimi ae, ae le i maua so tatou, faatoa maua lava le avanoa o nuu ese ia Iesu Keriso, a, mea tau o nuu ese, a, a o aso mai agamua ma le taimi o le nuu o le Atua, a, na o le nuu a le Atua na pele i le Atua. Ia ae le i faapea na faaolaina foi, a, leai na, na le usiusitai foi, na, a, na tetee foi tagata i, ia Ieova le Atua o Isaraelu. Ae faafetai la i le Atua, ina ua liu tino tagata la le tino lea fai mai ai le, ia, ia, lea fai mai ai le tusi lea a le aposetolo ia Kolose. A, se i tatou vaavaai la i i le mau lea, lea la e pei e tau maua mai ai le mea, ia, e le Efeso e 2, Pastor. Ia. Ia, o le fuaiupu la e 11 faafaitau mai ai i lalo, a. Ia, ia, o lenei ia outou manatua, sa faapaupau outou anamua i la le tino, na taua outou o e lē peritomeina e i latou e ua taua ua peritomeina i le tino ua faia e lima. E ta'u la e tagata Isaraelu, aua o Isaraelu peritomeina, tatou o tagata nuu ese, e ta'u o le a? E ta'u e le peritomeina tatou. A, laga foi o le peritomea ia mo Isaraelu ma le nuu o le Atua. A o le ta'u lena sa ta'u ai e le nuu o le Atua ia nuu ese ma tatou. O le au le peritomeina. A, lea la e se i tau faitau atu le mau lea pei e, pei e linki i tua i le tusi lea a, i fuaiupu le 21 ma le 22, i le tusi le, le tusi lea a le aposetolo ia Kolose. A, lea la ua fai mai a, ua faia e lima, o ona po ia sa le i ai ia te outou Keriso, sa tagata ese outou i le sauniga o le Malo o Isaraelu, o tagata ese foi i feagaiga ua i ai le mea na folafolaina, sa leai so outou faamoemoe, saunoa foi ma le Atua i le lalolagi. A o ona po nei, ona o Keriso Iesu, o outou sa vavamamao anamua, ua faalatalataina mai i le toto o Keriso. Ua vaai la ia. A, ana leai se Iesu, e leai se tatou. A, ana leai ia Iesu le, le fai mai le, fai mai ua, ua, o lona tino ua liu tino, a, tino o tagata, a. A o lea la e matuai manino mai i le faamatalaga a le, a le, a le aposetolo o Paulo i le tusi lea a Efeso, lea la e tautau, lea la e faamalaulau mai ai faapea, fai mai sa tagata ese e tatou, a, sa tagata ese outou i le a? I le sauniga o le Malo o Isaraelu. Ua vaai la i ai. Afai la sauniga ma tausamiga a Isaraelu, e le taulia ai tatou. A, fai e a ia tausamiga ma, ma, ma mea ia na aumai e le Atua ia Isaraelu, e fai ana o latou. A, aisea, o ono po ia, sa leai ia te outou Keriso, sa tagata ese outou i le sauniga o le Malo o Isaraelu, o tagata ese foi i feagaiga ua i ai le mea na folafolaina. Ua e vaai? Leai ma se feagaiga e include ai tagata o nuu ese, pa e tilotilo i feagaiga uma lava le itu o le feagaiga tuai. Tasi lava le feagaiga lea ua tatou manuia ai, na o le feagaiga lea na maliu ai Keriso i luga o le satauro. Aleluia. Ma o le feagaiga mulimuli foi lena o le feagaiga fou. A, pau lava na o le feagaiga lea ua tatou oeoe ai nei, a, ma tatou sao ai maumālie, ona o le feagaiga lena. O le feagaiga fou lea, a, i le tino ma le toto paia o le tatou Alii o Iesu Keriso. A, pei o le mea lena lea e mean ai ia Paulo i tua. A, e tutusa lelei ma le mea lea e tau faamalamalama atu ai maua i i, i le tusi lea ia Efeso. A, e vaai i le leai o se tatou. Ua leai lava se tatou. A, ae faafetai lava la ina ua ona Iesu lea fai mai le mau. Tutumau ia Iesu. Aua ana leai se Iesu e leai se tatou. Aleluia. A, ua e vaai, e le i taua tatou, e leai se tatou, e le i, tatou te le i fai feagaiga ma le Atua. A, na o lona nuu filifilia, a o lea e manino mai le faama, le faamalamalamaga mai le tusi lea, e uiga ia tatou. Amen. ia ma le tulaga lea ua tatou i ai. I tau faifekau atu la nai isi mea ia ua koe lea pasta a. Amen. Fai mai, o tagata ese foi feagaiga ua i ai le mea na folafolaina. Praise God. Sa leai so outou faamoemoe. Vaai, ua leai ma se faamoemoe o tatou. A, ua tou vaai i ai. Ae ona o le Atua e alofa. Amen. Na, o lea ua ua tatou patipatia i ai le alofa o le Atua e ala i le tama lea na liutino tagata. A, o ai? O Iesu lea fai mai lea ua ia tutumau la ia ia Iesu Keriso. A. Amen. Tutumau i mea lea ua aoaoina atu ai oe. E ai, e le aufaigaluega paia a le Atua, le tagata o le Atua, ma lau faifeau, na e te faalogologo pea i ai i aso uma, aso sa uma. A, le aoao atu ma folafola atu e le auauna a le Atua, po o le tagata o le Atua, po o lau faifeau, iā oe, ia le mea tau tutumau ai ia Iesu, aua ne i o tatou toe o ese mai Iesu. A, pei o le manaoga lena o le mea lea e manao ai Paulo i le Ekalesia i Kolose. A, ia, le isi vaega, sa aunoa foi ma le Atua i le lalolagi. Sole. Praise God. Sa leai se Atua i le lalolagi. A tatou nofo ma tatou mafaufau i ai. O le a le uiga o lea tala sa leai le Atua i le lalolagi? Amen. Le lalolagi atoa seivagana Isaraelu, le nuu filifilia o le Atua, leaga fai latou feagaiga ma le Atua. A o le lalolagi atoa, e aofia ai ma tatou Samoa, sa leai se Atua. Amen. Sa le iloa e le Atua po o fea mea e tu ai Samoa se i tulou lenei afiafi. A, sa le iloa, sa leai se Atua i le lalolagi atoa. A, ua vaavaai la i ai le, vaavaai la i le alofa o le Atua. A, ina ua auiga mai lona alo maliu, a, lea la ua tuu mai ia Apolo, Paulo le talaiga o le talalelei nuu ese lea la, lea la ua tusi mai loa la Paulo i ia Kolose. Ae faafefea le tusi lea o Efeso? A, o le fai mai sa leai le Atua i le lalolagi. Sole. Uiga sa leai foi se Atua i Samoa. A, sa fai lava nuu faapaupau o Samoa. Sa talitonu Samoa ia Itu ma... Uiga na o tama'i Atua. Ioe. Samoa sa talitonu i i i i mo mea o Atua, mea foi i Kulua. Fai mai e aau atu lava i Fiti oo atu i Samoa, feausi mai Samoa oo mai fea ma fea ma fea. A, sa talitonu i mea faapena. A, ia ae le o ni mea faale-Atua. A, tilotilo i le faaiuga a le, a, a o ona po nei. O fea? Nei, le aso lenei. E le o taeao. E le o ananafi. O nei, i le po lenei. A, a o ona po nei. Amen. O lea tautala i le po nei. Lea tautala i le taimi nei, lea tautala i le aso lenei. A, o lea fai mai, a o ona po nei, ona o Keriso Iesu. Amen. Iesu la lea lea ke silasila nei le le ulukala fai mai, tumau la ia ia Iesu Keriso. Amen. Tumau la ia ia Iesu. A lea fai mai le mau. Ae ona o Iesu Keriso. Fai vaai ai. O outou sa vavao mamao o agamua, lea foi toe tau mai le agamua. A, o le a le mea lea sa i ai tatou? Sa matuai tatou vava mamao agamua mai ma le Atua. A, ua vaai le alofa o le Atua. A, sau loa le, ua faalatalataina mai ai i le toto o Keriso. Ua vaai lea i ai. Amen. Ua vaai i le paoa ma le maga o le toto paia o le tama lea. O le alo o le Atua, po o le Atua le ua liu tino o tagata. O lona toto, aumai ia e le toto na tatou tagata o nuu ese, aumai i mea le finagalo ai le Atua. Amen. A, a na leai la le toto o le tama lea, a, po o Iesu Keriso lea e te tagai ane ai ia tatou tumau ai, a, sorry, e le iloa po o fea le mea la e tau te fago ai e avatu nei Amen. i afiafi. A, Pastor. Hallelujah. A lea fai mai, aua o ia tatou te e lelei ai. Tele ia faasolosolo mai lalo ia pasi. Amen. Pege Ia le Atua. Manaia pasi tele e le polopolo, sau ai le sela i le Atua. Manaia tele le mea lea ua e taua i le i le tulaga lea e pei ona i ai tatou autu, a ke ofo au i se kerisiano ae ua toe faamamuluina le Iesu lea, a ke ofo au i se atalii ma se afafine o le Atua na te toe lafoai le Keriso lea. A faafetai i le Atua, o le, o le, o le manaia o le mau lea. Tusa o tatou na matuai tele lava le, Le va. Le va tatou ma le Atua. Sau ai Iesu, toe faapipii. Sau ai Iesu, fai ma auala laupapa. Sau Iesu, fai ma sootaga. A o ai? A o tatou lava. O tatou lava na faaletonu. A o ai na tapena le va lea? O Iesu. Amene. O Keriso. O le, o le matagofie lena o le, o le mea lea sa e faitauina, ma le vaavaai atu foi i le mau. Ona o le, o le tala lea i ai i i lea sa e saunoa ai, no hope. Ua leai se tatou faamoemoe. A na le toe aapa mai le aao o le Atua. Ua leai se tatou. Tatou la e pese mai se oli. Ah. Glory, hallelujah. Sa leai so outou faamoemoe, sa aunoa foi ma le Atua i le lalolagi. Leai se faamoemoe, leai se, leai se Atua i le lalolagi. Glory, hallelujah. Lona uiga na ona feola o tagata, a, ma fai mea e mananao ai tagata ia, a ua matua le toe lagona lava le leo o le Atua. Leai se agaga o le Atua i luga o le fogaeleele. Ae faafetai ia Iesu Keriso. O ia lava lea na na ia tapena i tatou, na ia toe faia le sootaga lea mo i tatou. Tusa la a silasila mai le Atua, a, tusa ua matuai malaga o le koko lea e faapena ona ufiufi ai tatou. Le, le, le i ngā amiotonu tatou i le silasila a le Atua. A, ua agalelei ai le toto lea o le togiola, e silasila mai lava le Atua fai mai, Leva tele na aoai atu oe, leva tele na faatonu atu oe ke le toe salamo. A, ae faafetai i le Atua, o Iesu Keriso lava lea na ia toe saunia le auala mo i tatou uma lava. A tatou vaavaai nei i le upu a le Alii, leai se faamoemoe, leai se Atua. Lona uiga e leai lava se isi e po o ai lava ma ai tupu, a, o le aupopotu, Tagata o le tala a le Tusi Paia, ua leai se faamoemoe. Tagata uma, especially the Gentiles. Ia. Tatou tagata ese. Ia le manaia la le sosooga mai e Paulo o le o le o le tatou tusi. A. Lea la ua fai mai loa le fuaiupu e 24, Ou te olioli nei i mea ou te tiga ai ona o outou. Faalogo Paulo i aoaoga a Epafala, tusa pe ua alu atu ai ma isi ona tiga, alu atu ai ma ona puapuaga ona o lea e saisaitia i totonu o le falepuipui. Mai, Ou te olioli nei i mea ou te tiga ai ona o outou, ou te faaatoa foi i lou tino o mea ua totoe i puapuaga o Keriso ona o lona tino, o le Ekalesia lea. Ua fai a'u ma auauna i ai, e tusa ma le sauniga a le Atua, ua tuuina mai ai ia te a'u mo outou, ina ia matuā folafolaina le Afioga a le Atua. Glory. Hallelujah. O le upu lilo lea, sa natia talu mai i auga tagata ma tupulaga ua mavae, a o ona pō nei ua faaalia mai ai i ona tagata paia. Faaali mai ai le au pele, a, faaali mai ai le, i pele a le Atua. Amen. Mai laia, na finagalo foi le Atua ona faailoa atu i ai le uiga o le silisili o le lelei o lenei upu lilo o inu ese, o Keriso lea o lo o ia te outou o le faamoemoe i le manuia. O ia lava matou te talaina atu, ma apoapoai atu i tagata uma, ma aoao atu ai i tagata uma i le poto ma lava, ina ia tuuina atu e i matou o tagata uma ua atoatoa ona lelei ia Keriso Iesu. O le mea lea ou te galue ai ma finafinau e tusa ma lana lava galuega, o loo galue lava i totonu ia te au ma le mana. Aleluia. Oh. E se le tele o kako aulo ma faamanuiaga le aumai i le upu a le Atua. A. E le gata o le agakapenga e le Atua Iesu Keriso e fai ma auala o papa ma sootaga o i tatou. Liu tino tagata mai le upu lea. A o le mea lea lea koe faamanatu mai ai e Paulo i ia Kolosi. Leaga o le upu lea sa lilo mai auga tagata a i tupulaga e fia ua mavae. Ae faafetai le Atua, o lea ua ia ua koe finagalo ae faailoa mai le silisili o le upu lilo lea. A o ai la le upu lilo lea? O Iesu. O Iesu la le upu lilo lea, kākou te a, kākou te tāla'i atu. A, kākou te folafola atu. Auā aga leai se upu lilo, Pastor, e leai se nuu ese. Ioe. A, lea la na aumai sao lava le upu lilo lea mo tagata o nuu ese. Amen. I le aposetolo Paulo. Ia. Leaga na e tautala ia ia. Ia. E oo foi la i le faaiuga o i tatou te iloa ai le eseese o le, o le, o le, o le, o le avega e le Atua o le meaalofa lea ia Paulo, na ave i ma le maga ma le Agaga Paia. E le faaiu ai lava, a, faaiu ai lava le mea lea sa, sa, sa atili ai ona faamalosi le aposetolo ina ia, ina ia faaiu lona faiva. Ia, amen. A, pe oti pe a, o e foi ana upu, fai mai o la ua faaatoatoa i lona tino a, Ia. mea e kiga ai ia Keriso. A, Amen. o ai la e tautala ai? O la e, o la e tautala i le, i le Ekalesia a Keriso. A, sa la o mea uma mo ona kiga ma mea ia. Amen. Ona o le a? Ona o le alofa i le Ekalesia a Keriso. Hallelujah. A, Amen. A o le maga ma le poto ma le faauuga ma mea uma, lea sa nofo ma Paulo i totonu o le falepuipui. Ia. A, Amen. E le faapea na falepuipui loa Paulo. Ia. Afio ese loa le Agaga Paia ma Paulo. A. Amen. Amen. Pei se au la lea koe faaopoopo atu pasa manaia tele mea lea ke Viia le Alii, ia. Ma mea nga lea le taoto i fai koe 27 lea sa talanoa atu ai le atunuu. A. E mai na finagalo foi le Atua ona faailoa atu i ai le uiga o le silisili o le lelei o lenei upu lilo o i nuu ese. Amen. A. Me la ia, o Keriso lea o loo ia te outou, o le faamoemoe lea i le, i le manuia. Mai vaai e, o le tatou faamoemoega lea. O le tatou auala lea i le, i le manuia. E le gata i le manuia, o le tatou auala lea i le, i le taui la e faatali mai le teu mo tatou i le lagi. Le pale o le amiotonu. A. Mai o ia lava matou te talaina atu. Mai vaai e. Ma apoapoai atu i tagata uma, ma aoao atu ai i tagata uma i le poto uma lava, ina ia tuuina atu e i matou o tagata uma ua atoatoa ona lelei iā Keriso Iesu, o le mea lea ou te galue ai, ma finafinau e tusa ma lana lava galuega, o loo galue lava i totonu ia te au ma le mana. Glory, hallelujah. Viia le Alii. Glory. Ia agalelei atu le Atua ia te oe i lenei afiafi. Talitonu lena ua pai atu le Atua e ala i Lana Afioga Paia, ina ia mafai foi ona faalautele i lou finagalo ia le upu a le Atua mo i tatou, o le faamamafa ma le faamanatu o le auaunaga, ia tatou tutumau iā Iesu Keriso. O ia o lo tatou faamoemoega, o ia o lo tatou manuia, o ia e faapena ona tatou talaina atu. Aisea? Leaga o ia lea e tupu i le Malo lea sa ma faasoa atu ai ma le toeaina ia Leatinuu, a, ina ia mafai ona tatou apoapoai atu ma aoao atu i tagata uma lava i le poto uma lava, ina ia tuuina atu e i matou o tagata uma ua atoatoa ona lelei ia Keriso Iesu. Vai vaai lea i ai. Leai lava se isi mea tatou te maua pe a o le taimi tatou te lelei ai ma tatou alo ese mai ia tatou amio leaga uma lava. E faapena ona atoatoa ona lelei ia Keriso Iesu, a. Mea lea, finau, ese le, le faafetai a lou loto i mea lea o tagata Samoa, a. Tatou vaavaai i le finau o nei o tagata Samoa, a. Ae ese la le manuia o lota loto, ae o ka vaai atu la i tagata le finau i talalelei. A, leaga o le mea lea lea apoapoai mai ai Paulo ma toe faamanatu mai e Paulo. Glory, hallelujah. A, o le mea lea ou te galue ai ma finafinau, e tusa ma lana lava galuega, o lo o galue lava i totonu ia te au ma le mana. A oo la le taimi e matuai sao lava le mea e finau o le tagata Samoa, a, sorry, e matua migoi lava le Atua mai lou nofoalii ia e sau e faapale le tagata i lana amiotonu, a, le manuia lea e teu, e faatali mai le lagi mo tatou. Le taui lea o le tagata galue, le taui o le tagata le faalogologo tiga, a, le taui o le tagata e finau. Ia, faalogo atu ma ka vaai atu nei i mea la e finau ai. Ua le finau i ni mea o la e finagalo i le Atua. Ia, pei o sau auga ia koe fesoasoani atu i ka ae agalelei mai le Atua ia te oe i lenei afiafi Samoa, ae o le a tuuina atu i le Susuga ia Leatinuu, ia, mo le faamaeaina o le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Pasa, tasi lava si fuaiupu lea ou te fia toe faaopoopo atu ai, ia na tuuina atu loa lea i lau susuga mo le faaiuina o le ta polokalame. A, o le fasi faitau le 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 i le fuaiupu le 28, a, o lalo la le tau faasiusiuga, leai se vaega o le fuaiupu lea faapea, ina ia tuuina atu e i matou o tagata uma ua atoatoa ona lelei ia Keriso Iesu. Amene. O ai tagata ia? O ai tagata ia? O le fesili lena. O ai tagata ia lea fai mai le fasi faitau lea? Ma le tusitusiga a le aposetolo Paulo, a, i le tusi lea na aumai ia Kolosi. O ai tonu lava tagata ia? Amene. A, fai mai, ina ia tuuina atu e i matou o tagata uma ua atoatoa ona lelei ia Keriso Iesu. Haleluia. O tagata ia, o le au paia, po o le au pele, a, po o le Ekalesia a Keriso. A, Haleluia. o le Ekalesia ua, Ekalesia ua atoatoa. Perfect church. O lona uiga, a tatou mafaufau ia tatou lava ia, a tatou le atoatoa, e le mafai la ona tuuina atu tatou i luma o le Atua. Aisea? Leaga e le o atoatoa. A, a o le manino lea i le fasi faitau lea, mai e tuuina atu i latou, a, ua tagata ua atoatoa ona lelei. E vaai, ia Keriso Iesu. E faitau atu lava la le mau lea. A, o lea tautala i le Ekalesia. A, Pastor, e Efeso e 5 faamolemole. A, fuaipula e 27. A, fuaiupula e 27. A, ua maua, Pastor? Ia, ina ia na tuuina atu o ia ia te ia, o le Ekalesia matagofie lava, e leai sona ila, po o se mānuminumi, po o se tasi mea faapena, a ia paia ma ia le pona. That's a perfect church. A, lea e fai mai ai ia, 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 ia Paulo i tua ia Kolose. A, o, o a, o tagata atoatoa. A, Amen. O le a le uiga o tagata atoatoa? Tagata ia le fai mai ai i, fai mai o tagata e a, e leai, e le, e leai se poga, a, po o se magugumigumi. Amen. Mea gata o le tagata atoatoa lea tautala ai Paulo i tua. A, le faamanino mai i luma i, o le mea lea tau o le a? Mea lea tau o le Ekalesia matagofie. Hallelujah. E tuu i fea? E tuu i luma o ai? O Iesu Keriso. Ia le Alii. O le a le mea lea, le ata o le mea lea, lea tautala ai le faaaliga, o le faatoa nofotane. Ia le Alii. A, ma le toa faatoa fai ava o Iesu, a le faatoa nofotane, o le perfect church, o le Ekalesia lea e leai se magumigumi, e leai se poga, e fea e tu ai? E tu la i luma o Iesu Keriso. Amen. Lea e matuai manino lelei, o le Ekalesia matagofie, e leai sona maanuminumi, e leai sona pona. A, o lona uiga, o le Ekalesia lea lea e saili mai e Iesu i le taimi lenei. A, o le Ekalesia e leai se magumigomi, e leai se ila, o le Ekalesia matagofie. A, so o le o le tatou assignment la, a, ia tatou tumau la ia Iesu, a, ma tatou tausi mea ia e faamanatu mai e le aposetolo ia ia Kolose, a, ia ona tuuina atu loa lea o tatou ua atoatoa i luma o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Ia pei o si au lea toe faaopoopo atu Pastor. Ia, ia le Ia le Atua Atua. i lenei vaega o le afiafi, faafetai atu i lau susuga le toeaina le atunuu. Amen. Ia ona o ta taimi, ia ae Ioe, e lelei. lenei avanoa e faafetai atu ai i tatou aiga, aemaise foi le au faafofoga i lenei afiafi. Ia, o le amataina lea o le tatou tamai series lea, ia, lea ua amata atu i le Tusi a Kolose. Ia, seia faaiuina lava ia mataupu e fa o le tusi lea a le Aposetolo i le Ekalesia i Kolose. E mafai foi ona maua se isi faasiligamalosi, ia aemaise foi ia o le nofo malamalama o i tatou i le upu a le Atua, ina ia mafai ona fesoasoani i o tatou valaauina, ia aemaise foi o tatou ola faatuatua i le Alii, ina ia mafai ona faatumauina pea. Ae o lenei afiafi, le mafai ona tuuina le avanoa, ia o le a tuuina atu pea i le susuga ia Leatinuu, ia e na te saunia le tatalo o le faaolataga, ia ma faaiu atu ai le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, afai foi o i ai se manaoga i ina ia te oe, na ona sii ane lava lou aao i le mea lena e te i ai, ia o lea o le a tatalo ia le auauna a le Atua, ia mo le tatalo o le faaolataga mo nisi o i latou, ia ma tatalo foi aua le faamalologa a le Alii, ia aemaise o le tatalo foi e faamanuia ia te oe, aemaise o se manaoga o lo o faapena ona sii ai lou aao i lenei afiafi i le Atua, ia ma faaiuina ai tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi ma le agaga faaaloalo le atunuu. Ia le Atua, tatou tatalo. Lo matou Tama o i le lagi, matou tatalo i lenei afiafi lo matou Atua, o e silafia ia le tagata na ua sii atu lona lima i lau afio i lenei afiafi. Na te talia oe Iesu, talia lau upu, talia lau afioga lo matou Atua. Tama, faafetai mo lau upu, ua matou faalogo, ua matou iloa o i matou o tagata agasala, o i matou o tagata e le atoatoa. Faafetai mo lau upu i lenei afiafi, faafetai foi ia i latou ua latou talia lau valaau i lenei afiafi lo matou Atua. Tama ia agalelei lau afio lou Agaga Paia ia faamanatu atu i le tagata lena, fai lana tautinoga i lenei afiafi, ia faamanatu atu pea i ai, ia tumau ai i lana tautinoga i lenei afiafi, faatalitali atu ai i le aso na e folafola mai Iesu, e te toe afio mai ai ma siitia lau Ekalesia. Tama, ua ma tatalo i le faatuatua, ma te le o iloa atu le tagata lena ua sii ane lona lima. Fia manaomia se faamalologa i lenei afiafi lo matou Atua. Ua e silafia mea uma, e leai se mea e lilo, e leai se mea e pogisa i lau silafaga. Le tama, le tinā na i totonu o maota gasegase i lenei afiafi, aemaise foi i latou ua faataotolia i ma'i o le tino i totonu o aiga lo matou Atua, aemaise lava se o fia maua se faamalologa i lenei afiafi lo matou Atua. Tama, matou te faatuatua i lau upu, e le foi fua lau upu i le afiafi lenei. Matou tatalo ia pai atu i ai i lau faamalologa i le afiafi lenei, toe faafoisia le malosi, aemaise o le soifua maloloina o lo matou Atua. Tama, matou te talitonu foi i lau upu, o oe lava na e fetalai o ou faalavalava e malolo ai i matou. Pai atu, pai ane, pai ifo le lau faamalologa i nai o matou tagata i le afiafi lenei lo matou Atua. Tama, ua ma tatalo ia faamanuia ia lenei maota ma lenei laoa o matou auauai mai foi ma le aufaigaluega, le auuso o le tino Keriso. Matou te folafola atu ai lau upu ma le talalelei o lou Malo. Faamanuia i le susuga ia Pastor Mike ma lenei auaunaga ma le faletua ma le lua alo, ia aemaise o le susuga i le faafeagaiga ma le faletua, le paia o lenei Ekalesia, ona o nei avanoa lelei ua faaavanoa mai mo i matou lo matou Atua. Matou te omai ai matou te tufatufa atu le oa ma le tamaoaiga o au Afioga, ina ia saunia ai pea i matou i aso uma o lo matou ola. Ua matou te le iloa le aso ma le ituaso e afio mai ai lau afio ma siitia lau Ekalesia. Tama, matou te talitonu, ia, e alu atu ma le mana lau upu lenei afiafi, ia aiaina se finagalo ma se loto mo lou Malo, faamalosia se agaga ua faavaivai e ala i lau upu i lenei afiafi i lo matou Atua. Tama, ua ma tatalo o se upu ua ma tautala i ai pe molimau atu ai i lenei afiafi, ua le tusa ma lau faafogafoga lo matou Atua, faamagalo mai i maua o au auauna lo matou Atua. Tama, ia foi atu pea mea uma i lau afio, ia viia ai oe nei ma aso uma seia oo atu i le faavavau e faavavau e faavavau lava, ona o oe Iesu. Amene ma amene ma amene. Amen. Ia, faafetai tele lava mo le tatou polokalame lenei vaega o le afiafi. Faafetai foi i le auauna a le Atua, le susuga i le faifeau ia Tefau. Ia, malo lava le mafuta mai. Ia, malo foi le galue lenei vaega o le afiafi. Manatu lena ua i galuega. Ia, aua te popole o le a faataunuuina lava le tatou polokalame i le aso a taeao, pei ona faatulagaina. Samoa, ia, aua ne i galo ia te oe lenei afiafi, le itula e 7, ia, o le a galulue atu ai le susuga i le faafeagaiga ia Fereti, ia, ma le faletua o tinā foi ia Tise, ia, ua lava le tatou faamanatuina o le tatou gagana Samoa, ia, lenei foi vaiaso ma le faatauaina, ia, ma molimoli atu ai se upu faamalosi mo oe lenei afiafi, ia, e mai ia te au nei ma le tinā tama ia Leatinuu, Malo Foumafulu, e ma te alofa tele mo outou. Ia, faamanuia le Atua lenei afiafi, ona o Iesu. Amene, amene, amene. O lena ua sausiali'i, o le tagata tumu i le fiasili, tatou fasiotia pe iu i fea na miti. O le tamaititi faamaualuga, fai mai e ifo atu tatou uma, se Iosefa o le aso lenei e maua ai le iuga. A o Reupena le ulumatua, o oe lava na taulamua, aua le fasiotia ae lafo i totonu o le lua. O le ata lea o lou sola ese mai, le agasala tele sa e i ai, toatuli ma tatalo o le lua e leai o se vai. Totana, totana, o le ata o lou taulo fale puapuaga. Taupulepulega leaga, ia fasiotia se tama, ae na suia e le Atua avea ma ala o le faaolataga. Taofi lo tatou ava, se i taga'i i le au Mitiana, Liliu loa o Iuta ma toe sui le polokalama. E ou uso e se talofa, aua le ave e se lona ola, ae faatau atu o ia e fai ma pologa. O uso i le faaolataga, o lo o aliali mai pea lava. Natura faauso Iosefa o le taulamalama. Taumafai e sasā a le toto, ae ufiufi i si ou poto. Ne i galo loo soifua le Atua o Iakopo. Totana, totana, o le ata o lo taulu fale i puapuaga. Tau pule pulega le ala, ia fasiotia se tama, ae na suia e le Atua ave mala o le faaolataga. Ae amu ia sa taulealea, pe a faapei o Iosefa, lona alofa i le Atua e le i lavea ai se upega. Po o a lava ni tofotofoga, e tau mai le ai ola. Fai mai le Tusi Paia e ufiufi mea uma i le alofa. Totana, totana, o le ata o lo taulu fale i puapuaga. Tau pule pulega le ala, ia fasiotia se tama, ae na suia e le Atua ave mala o le faaolataga. Totana, totana, o le ata o lo taulu fale i puapuaga. Tau pule pulega le ala, ia fasiotia se tama, ae na suia e le Atua ave mala o le faaolataga. Ae na suia e le Atua ave mala o le faaolataga. Ae na suia e le Atua ave mala o le.